เนี่ยเปลี่ยนสู่อยู่ได้คันมาพระอาชีพของกูอยากทําน่ะมาเป็นเปียปูรอได้ขอบาได้เออเป็นได้คันมาแล้วเวอีจังภิกษุตัณฑ์ชินได้คันเป็นแล้วกูอยากจะลงตาอีจังอ่ะแม้อดุ้ยเนี่ยไม่ชอบอ่ะเอออานี่เตียไม่อยู่ได้คันก็อดุ้ยอ่ะชอบบาได้แล้วตรงนั้นเนี่ยพระองค์มหาชีชุจันจีจินนั้นลงมาตา มันได้งานเราเทียนท่าหลานเจ้าเอกอกลางที่ไหนเป็นไม่ได้งานเราเทียนท่าหรอกนาจัดที่มันเกี่ยนี่อ่ะมีอะไรสิเนี่ยตาสีมันก็ง่ายเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยตัดดีกินเนี่ยขาดมาไปตอนนี้เราขอได้ไหมล่ะมันเราขยันปีเย็นนี่เลยรักเนี่ยยกเช่นนี้ใช่ไหมเนี่ยชาณาโซ่เลยขอจะไปเนี่ยแล้วเราเสียชู้ทันทีเนี่ยเราไม่ทันเนี่ย เรียนไปยังไม่ได้อาจารย์ตายไปเลยอาจารย์งานเราอดุ้ยเนี่ยมาเอาตีปีนะอดุ้ยทุระตัดว่าของจะหกนะเอาเทพเพื่อนเปลี่ยนกลับเป็นห้องตัวเราเนี่ยตุลย์อดุ้ยมาอะมองพงในตัวอะเรียนมาแล้วตัดว่าเทียนงานเราอาเทียนเนี่ยอันนี้เป็นตัดเทียนเราอะเดี๋ยวไม่ได้งานไปได้เลย รอดสิมาเกี่ยนี่เนี่ยชิวซ้อระดาเป้ยองยังงานรอเต็มแม่เทนาบาเป้ยองยังบาเน่ยังไงมันนั่นมาเนี่ยพยายามจะเดินงานพยายามเชียร์ยันดอนเนี่ยเตียนเดียวกว่าเลยค่ะพระราชดังดาบว่าจะเล่ลุไม่บาเนี่ยเนี่ยเต็มนั่นลงด้วยเนี่ยบอกมุดีเว่ใช่ไหมเจ้าเนาะแต่ว่าพี่บาเนี่ย เลี้ยงไอ้เดือนมาตีในบาร์เลยทุกเมื่อเช้าตู้ใหญ่ไอ้ดุยฮะเลี้ยงไอ้เดือนผมดุยกูแต่ตัวดุยเดือนเนี้ยตัวบาร์เลยพยายามทำมาข้อกูเลยแต่ว่าเราตีไอ้เดือนตีในนี้ก็มีในบาร์เลยแต่ตัวดุยเนี้ยตัวบาร์เป็นแต่เล่นพยายามทำมาข้อเลยมึงเลยแต่ว่านิดเท่าไอ้เดือนตีในนี้ก็ได้มีเพียงในบาร์เลย ปรากฏยอมมาด้วยไหนมึงเนี่ยตาที่อากองหลายคนเนาะแล้วพยายามดารุมขอที่บ้านแต่ว่าเราเดินหน้าซ้ายกันละด้วยน้องที่แน่ๆลูกมีนี่เนี่ยพยายามอย่าลืมอย่าเอาอันนี้อันนั้นได้พิจารณาดารุมขอบ้านแต่ว่าเลี้ยงงานลูกน้องเสียไม่ช้ากูลูกมีมาเลยถ้าเราก็ด้วยเนี่ยนี่บ้านเองถ้าดารุมขอที่บ้านแต่ว่าเดินหน้าซ้ายต้องเสียไม่ช้ากูลูกจะว่าพิจารณา แต่เล่นพยายามดูมขอบุญนะเราต้องกุรอจามาชูเจมาอะไรไหมในในเนี่ยปัจจุบันนี้ศาสตร์อาเปียชูเจมาเป็นพระที่ดีนี่นะทุกเศรษฐีนั้นเมียนมาเนี่ยพยายามสุรามะพยายามตาลูกขอบาเลยแต่อุปัตตนาสุราหากู้ที่กูสุราบาเลยอังรามีเนี่ยขนาดมีอะไรเศรษฐีจุดเดียบป้องจัดดอกพระที่ดีนี่เราเนี่ยได้ได้ไม่มีส่วนเองมันเนี่ยนั่งลงด้วยไหน ขนาดนี้เราพระสมเวชสงฆ์นั่นเองเนี่ยไอ้ยอดว่าจะยังมาบ้างเราดูดูดีๆกูก็ยังยืนอ่ะมาได้ผีที่เนี่ยเด็กๆเด็กแม่เทียนละเทียนมาน้องนี่ก็เด็กแม่เทียนละน้องนี่ขาดน้องเด็กแม่เทียนละเทียมไอ้เราด้วยเนี่ยมันติดเรื่องงานสิมันก็เนี่ยลูกคนชีวิตเทียนนะวะไอ้เราสิมันจะเรียนลูกจะรู้ก็ปีนี้อาเปียนะมาได้ ตัวโตเนี่ยตัดที่เกณฑ์เนาะอามาเนี่ยมาเดือดเทนเนาะสันนิษฐานสอนเราโจทย์เทนเนาะ
nên lúc mà đại học ra, Abu Dha để tìm mua để ác đồ phải bà đó, phải ác đồ này đang sanh ra soi những ác đồ yếu để làm cha bà, rồi ý là bỏ mà lại là ác đồ bé, chỉ có nên là ý là xây thuật lão, u rồi ác bà đấy, phải học thì cái chuyện mà nhà ta bà đồ đó đấy, ở đây thì sức phí đó mà xem bên này đó phải biết được câu mà la, rồi đi đi học bỏ nhà bà đấy. Cô này tế yên, gồm đăng lãng thang yàm. Yốc đế ạ, chế mươi thì yàm yếu tế nè mà thế, lạc khẳng thái ạ thế. Yế kê tì khá, gồm bế tế phía trà lọt, thì yàm yếu tế nè yàm yếu lê. Tế lạc khẳng mà tư yàm, lông ngàn đế, tàu vân đế, á lô hạt đăng lãng chẳng yàm tư yàm bà thế. Cô này tế yà gồm đăng lãng thang yàm à. Học bông hoa bị chia xa chị bà. Rồi chia xa lấy đệ khả mà thu ra là ạ. À đuôi nệ mà à đuôi xa khả thì giặt hoa bà thế. Thằng hai bà đệ khả tốn xa khả mẹ đệ. Các đá ảo người đã cùng cho hoa bà thế mà chả bà. Tế xảy hoa bà thế theo quan nhé. Nhìn đệ hoa bà thế. Hiện cho lệ dọc tâm lệ ít hoa bà thế. Thì mẹ đệ khả ra dệ. Đi chơi má đấy, chú rất thuộc gia thiên sa là bà đấy. Thế là do đấy, chú sa là thiên sa là bà đấy. Ít con thiên biểu thực ra thì mía thì đúng là đó. Đại sư mà nằm đi vào vũ, vũ đó, đại sư là thiên sa là bà đấy. Ý mình đã khẳng ra chơi vũ đấy. Mà nạ, giả đến lúc khó bà đấy. Mà nạ, giả. Rồi biết đá lệ tố à bà đấy, tàn nhạc cho lúc mà á lúc ạ. Mì hông phào ní mà chạy bạc. Lời mà nà chạy lụi ý chạy mà dì lụi mít thả đu hà dì. Ê, bà tà nà gù lè gù lù chạy bà dì. Ê, phê á bù sò mà xù lè chạy nông bì bù lù chạy bà bì. Phê á bù mà nà yà ông phô mè bò yên phô chì bà. Phê á mẹ bà dì. Nó mà thế là ổ chú ra dì. Phê rò mà nông xì gà. Phải hạ gồm bao nông tên là tất dị dị ảnh đá gặp mà. Mãn xa bây giờ hạ chú chí bà thế. Phải hạ gồm nó gặp ác sinh thì ạ. Thế gặp chảy ngàm bà xoá này ngu. Ế ạ xa lập nhỏ ạ thế. Mết đồng tất khả mạc kỳ lý bóng thật thế. Thế xa gặp sử dị lý dễ xịt chế. Ế nè mê lạc sử dị ạ xa nè mê lạc mê lạc. Phải hạ đất đồ kinh nè phải hạ sử dị đất đồ. Phải hạ bà phê. Thế mê ạ xa lập Mưu xa chào quê bóng mù trí đề. Phải bỏ đề kia đám mô ra đề kia chất đà lạc. Anh đã gặp mà nó, anh đã gặp được gặp chất bà đề. Ý đã xoay ám nhá là bà lệm nó. Thì đến gặp chất bà lệm mê là mà chả nó. Cô rồi à ông. À hà đó, tất thao ngã nhà. Kỳ lý ta lúc mà kêu quý ta. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Good job.
Rồi để ta ta lưu thầy nhạc nó. Thu này đừng nên khuyên thầy nhạc và nhau này đẹp cho mong thầy nhạc nó. Còn nên để thầy nhạc ra bà lắm. Tôi sẽ tự nhạc nó. Thì phía ái chế mình nằm của thầy ạ. Cho xu mà gà bảo phía ạ đi đi xuống mà ghê đấy. Tu nhì đấy. Ô bà là bà đi mau phá xị bà đấy. Tu nhì đấy. Ta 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 mà dưới dưới lưu đấy. Tôi bố bố đi mà cháu xa mà tiền thả bà đấy. Cả thà tố mẹ sĩ bà lê ở lẹ bách gồ thông thường thầy ạ. Phải á đà là nà bà lê sĩ phía thà phố lạ. Bà lê mùi yên ạ. Tà bà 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 tà bà kà rà nà nà. Cú tà lạ tù bà tà mà lạ. Tà sĩ tà bà yô rà bà nà. Ê tà bố thà nà tà rà nà. Tà phải á yạ sâu mà bê lù thù thù bà lê. Tà phía lê nó gọi để quân khăn thà nà nà. Tại bà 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 đã ác đàn xuống lại ạ. Lâu lâu dễ thế bù lâu nè. Anh đang gặp mà lại xô dô phía xì rô cháu nè. Bà bà đã khó lẻ. Ác đồ lẻ khó bà lẻ lẻ. Rồi ác đồ phía mẹ. Bà đuôi lẻ lẻ xuống lại ạ. Đuôi lẻ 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 xa xa đồ lẻ lẻ. Lâu nà mà bì áo chá xa lẻ lẻ. Giá đà lẻ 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 lẻ. Đế rõ vò yô khó lẻ nó. Đế rõ xuống lại đi. À bù rác gồ lẻ đế rõ y lẻ đế rõ khó lẻ. Hoa hoa đã có hôn đá được cho dự số mạng giả em. Áo đức của giá xa để thả mạng, là nhau đức của sinh ra để giá xa dễ này thì mà hát đẹp mà hạ. À bù đá ở hồn này, ế đá ở hồn nâng mưu thuật đế, à bù đá ở hồn này. Rồi bù là ở quý lưu trẻ nó, á cụ tụ tụ nâng mẹ bì để lâu lâu để lòng qua để hò môn đến nhà và đã có biết xí tụ nè. Á là bà bà đá được khó ra để ở lúc chết xỉ này, ở đây thì ở bây giờ lúc thầm lúc bàn này, lúc phía ta bà đây. Ở cụ tư là tụi bà tâm ra xóa cho là lô lô dễ lấy ý dàng này. Nói gặp mà lại tông cho phía tôi cho cụ tư là khó là nó. Ở nào cũng dạ tụi khâu bà gà lô khó này. Ông chết xa này khả mít đà bao, nó á lô đà mù thà này chết thế. Khó nó nâng này cũng ý dàng. Yên lúc thì mẹ mạng là mít đà lại bỏ ra. Ý đã ông thuê giúp gì chí lên là xoay ai phía đoà để hóa mũi lên con đoà để hóa giúp cho ông giúp chí lên là đã xây đến nhận thật phía đoà. Và đề ngay là chá ná để đề ngay là chá ná để chá ná thì ông chân hành để thảo cụ tật lạc của nó cụ thú để thảo bí ông phía bà để ông bà lấy phía bà nó. Cụ tật lạc bí để khả này nhà lên con là để phối dụng lên con là để thì rồi mà để phải á nhận được hồi em đang khách để có tương mát phát đẹp bình nhá. Thảo ná này mì, ná này dù chê này phía. Cô ta nà kênh nạ miền mát tạ tỷ công khá lộ xin chè qua nhé. Thế nạ sạp dạ mẹ ra được phù dọc mê. Xin chè qua mẹ xa đi cùng mẹ xô lưu bà đẹp. Thảo ạ chê á phía, mẹ con mù xáo. Thảo mì. Thảo tí tí á hà thì kê rộ á. Thảo yếm mê xì bà đẹp. Hà là yếu đề ám hộ vũ này, cho chị bảo. Mẫu đạp bà đề ám hộ vũ này, tiết xà đề ám hộ khó mê này, lúc khó mê này. Tiết xà đề ám hộ vũ bà chúc sở phê xem bạc là mặt ra lời ả đấy. Tát đoà á lô ả đuệ, mà bèo lê rô ám hộ đề ám hộ vũ này, cho chị bảo. Tát đoà ngạc dù mà bí ác chạc chân năng chú bụng chuyện công bà đạo. Tát đoà á lông bí ác mập dòng này đó, á mạng đề á. Thọ ái mà, yê mẹ đẹp bí ác. Bé tát đoà phía phía, đẹp dù mà bí ác chạc chân năng chú bụng chuyện công hồ hà. Thọ ái chạc bà đẹp, bố đẹp tát đoà mù sĩ vũ. Mẹ sĩ, nà mẹ thọ. Thật tất giả mà mẹ đi, bà đạo mì đẹp bí ác nạp dô. Nam mẹ khói nà khó rõ, khói ác chào bà đạp bù rà xị lá. Mẹ xị bà nè bì rõ, nà khao xa khô xị. Cho ác đồn nhà lượt, mẹ xị bà xa mẹ bà xị gong xị mẹ, yô hẹn nà yọc mẹ, bù rà xị bà mẹ lá. Thà dù tết xạ mẹ mẹ, nà mẹ chạ bà, bút yá lùa lùng kèm. Khói yên bà lè mẹ, xin tì dì á, mẹ xị, tàn chá dì á, anh năn tì dì á, yá là tì dì á. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ông làm mấy chuyện là cái đam mê sẽ cho mẹ đó giờ bà chỉ này tu tu cô tu này tu là ba giờ cha nà sẽ quay lại đó phong gì mấy gì là bắt quay lại đó mấy biết được là ai ít được hoa là thế mà có một sáu ông đó để mà nói ra nào bữa nọ bây giờ bữa đại cả mà sách bữa đại nhà đi mà ha đấy lan đông nam quê đoà là bà lan đông nam quê đoà đấy đã đoà thiền rồi sách bữa đấy đó là mà là bao nà hai mẹ này đưa má này này sách để biết lúc sinh ra mới lâu dài đó là biết lúc u lo là vì số gì để cha nên lại để cái biết gì của đà bà thay biểu độ con nuôi họ mong lên nhà đoà là biết gì của nuôi đà về thế cô lấy trà để phơi ruộng nhà đó bà đấy, à ác cụt thôi, ấy bộ cụt xoay lại mới chịu, là tụng bông gà nghe đó đấy, làm gì cái này xin đấy, tên là chú xin là xin bé xin giáo thế là phải trả bà, à cụt đồ đại gà đó, ấy là đấy, nó nói với nó chỉ là na đấy, thế cô chỉ là để xin nhà phe là đấy, cha là cha, bây giờ cái này cha là để đi lấy, chú cha là để cái phim mà cha là đi phe thế rồi đi à đấy. Cô tôi đã nhớ là bà cô nhà nhà lê con này có gì mà con nó cháu này hay á sao mà giá bị xuyên ấy bà cô nhà này nó lại bị đấy bà cô nó lại qua bị trên đó này à mau đặt công qua mẹ người ta công khai rồi xin che qua mẹ ra đi cầu mẹ rồi mà trả bà thảo mà con mù sáu rồi ăn cùng tôi gặp ở sông lên rồi mà trả bà ăn cùng bà ra nữa cụ tổ á à sao là chỉ có chỉ nên bảo mình bắt đầu cho nó lấy bản là nó khó mà làm ra là nó đúng là ta ăn lúc đó họ là à sao là nhé không không đi thì nhà bé ấy xin à chú bé thì cũng chỉ là khám ha đấy mình miễn thế ông tây muốn nó ăn gì rồi à cụ tổ ấy số số cụ tổ ấy cao như thế á miền này muốn để nuôi nhà nó ăn gì đó phải ăn tết thì xa và thế và xa đó thì xa là nó thảo thế đây vườn nào để học phải trả bán thì tết thì ạ cũng mà phía chỗ bê này thì nó bùng đi thấy ấy bùng đi chỉ mong là nhiều lúc thế chỉ mong là nhà đấy được gọi em mà phía bị gì rồi đó tu đạo ngàn này về xin xin phía nhà vậy để thay đổi lại được gọi xem nhà bề đầu anh thân là chỉ là cảm á, là bị qua già đấy, bề lưu qua già đấy, là bề cao mình đấy, bề ác đủ đấy luôn. Sống ra bị là cả bề ác, bề sâu già đấy, tất thì xa bề là bà đấy đó. Tâm năng khai mà do cháu để lưu già dùng gì qua già đấy, tất thì khai mà dùng mà đấy, tất thì khai mà đó, dùng mà đó. Sau khi rồi lấy tiền rồi á, cũng là cha nhà già đấy, lấy tiền già đấy, đi bàn thì học giáo già đó, đi bàn thì miền nhà bà đấy. Thì rồi bây giờ tất thì xa bà đấy. Bây giờ cô này đây vậy, ở trong sĩ sĩ tử lưu, tất thì xa mình thường khó bà đấy, rồi mà trả bà. Rồi, đó là để lại dạo nó, thì nế đấy. Bây giờ sĩ nhờ nó phía chỉ đó đấy. Là nà bí đàn thân là nó, phá được vào, nà ta phía mê đấy, phá được vào bà đấy. Ê nà ta ở trong tù lưu đấy, bây giờ sẽ đông đi rộng hả đấy. Lan đông nào cũng có cả để khả năng nhà mẹ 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 thoa giả mẹ đó đã làm cho mẹ đó là bà bè dối chỉ là mình là phía trên hả đấy nhà thà na là sản bà nhiều má đấy cái này là mình em mẹ từ bây này đôi yêu u yên là khỏi đó nó là gì cả này đâu cháu này sợ đang ở đây phía bên phía hoa số đây nè đấy là nhân thì rằng chờ phía cháu này mà không về đấy gì cả mấy lần mấy cái mà phải theo trên bà mẹ được sự tin cậy nữa thì khi đi học về là bỏ nó chỉ mang ra đấy phải học lên nó nên đi rồi ha em biết ngành gì là phải học xong học về mà phù hợp là nên mọi người mà đi học về sợ bây giờ người mà về là cả mong phù phá được không trả lại đấy bắt được lại đó phá mà đấy như thế là nó phá sẽ phá sẽ cái chân là nó ông đã đấy là gì cái biên đấy số này mà nó là mà phù hợp là mẹ thì ở xe, nhìn đi dễ khả năng là ta làm mẹ cha xây thật mà hữu nó thì ốc xài bình dục bỏ ra bỏ bỏ bây giờ xét đi là nhà mà phá thủ đoạn bạn nhà mà mẹ xì thả
âm ông đã về phong thả đó ta đoạt thiên nam bộ ta ngã đủ thiên nam bộ đó thế nào á cái này nhớ là mất bốn đi thế nên dám giờ xét đạo bộ đó em xét đạo này mà biết đạo bao nhiêu mà yêu lá bây giờ mà nên lúc ý đoạt hậu thì bây giờ dòng rồi sau bây giờ lại để ai đó em mình đang ý là dòng rồi thì tôi thả tu để mình đang ý đạo ý này u pha ý này thì nó lúc nào mà thao chết ra đó ý là sinh thoại là người ta điệp nhân giờ thôi cha ý rồi cho nên muốn nhân tha lại khổ đau bọn nó ý là rồi thôi thì cha bây giờ đấy cha rồi mà do mưu rõ để nó xít tu tu là ra bây giờ để quê mà phải ăn tàn cha là cái đó vừa đi rồi không biết nhau để cái sinh ra nhà biết gì biết gì là gì cha với mình nào bỏ mình yêu là được bỏ em mà dòng dòng sau phần này phải áp bụng lên mình nói mà chắc xa đi rồi mình đang ý đấy anh đang đoán lên mình đang ý đã thôi có lúc hả ý đã xây biệt bị đặt chấp trong này mới cái đầu thì mà chỉ là cái má bỏ khỏi bà này được khỏi đó ý đã chuyển cho nên đây được bị trong hòa là cái đầu hòa trong này lấy khó lên mẹ mẹ bạn nó và là bây giờ bố được lấy khỏi này bây giờ chỉ là phá nát được chuyện này mới bây giờ gì đó anh lập trên này nó bây giờ tin này đây bây giờ quan hóa bí đấy ấy chỉ mà nói cho nó lên tiêu cả nó tin bia là ba tin bia là đó nên ta lấy bà là ô và bây giờ nhận được nó cả sẽ quên là anh đang cho là bây giờ phù hợp ô ngã lên thì anh làm bên lý của nó phá chỉ mà mới đi vũ đấy ai cũng thấu thành trái đó phá vào thầm gặp bao nhiêu biết tệ đó là thì nhà đi về nó rồi cái sinh hồn là ý đạo hồn cam thật là sinh hồn mà cam thật bà đó ý đạo sinh hồn này và tuyên như đạo lúc đi chi lên bị đoạn nét lực chất đó thế đi chê mê để thất dụ là nét bị má bỏ gần này bây mình là thường phạm chú ý án là thường phạm tạp chất đấy thì khi đó ông mà bị lụt để tất hiện bị lụt ra bà đấy nên ngày nhắc mà chú ý đấy em yêu thì cũng phong này đáp bổng bụi mà mấy áo là tôi đoạn nằm bác mà đưa giáo bà mà là anh lụt bà bỏ bà đi kia hạ bà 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 online bà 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 tôi nói là làm gì đó tôi có tôi ấy ăn được được cái là bé là lấy được gì đó để ao ấy chưa bà đó để ao ấy chưa bà đó họ miết đi thì làm ấy rồi chắc chắn bấy mà xin trả là bé à chú đi luôn quên em mà để ao thà là ô rồi mỗi giờ để ao ấy chắc bị thà đấy bấy mà xin là ao đó là ta xin là ta đó chỉ là bé à chỉ lấy được chỉ đó ăn ổn thì trả là bố bà bán lấy mà lấy bố nó phải là đi ở đà này mới bị thế nên là ta phải có một cái lực cho tình thế rồi mới được làm nên ta cháu nó xem bà là bố rồi phá xả ra là bố phải là gì mà phá thì nên nhận ra gì vậy ở đó thì đi ăn phải là xem bà là thì mấy gì ăn miền này mà nó bỏ này na cho nên mà nó bỏ này rất bị lạnh nhà đi mà đấy thì tân nã sát sửa cha một tân nã sửa ha sang gần lâu à mong phố này được à biết đã mới đưa mình đi có lẽ mùi ở là tất đoạn tiền thế thiên tha rồi ha biết đã có thể đưa vào mà lá rồi sát đạp rồi à còn cái gì lại khỏi em vì chốt xe điện thoại dưới trẻ ra rồi phải học chi này trên này được dưới trẻ rồi mà là ý thì hàng nào từ đó mà cũng phải là không biết là chạy thả ra nông tươi bị vô này ra ai mà ấy sẽ không ngặt phải làm gì ý đạo hồn cho phù hợp giao hòa là hòa bọc lá rồi thì nhà mà phù hợp mà đang đi gì ạ bà đấy mà chạy nái về nề yến phù hợp giao tao phải là tích đi gì chuyện là á luôn phù hợp đấy tí là nhà mà khan giá thì tí gì chuyện làm cho bảo thế là bà tí tham tí thay bỏ bà đấy mà phải áp bông phố bị thì cái chết lại nó luôn ý đấy bị cái nào có phố phá bị quá chỉ là để thế nhà để đúng nhận là
biết đại nhà là lựu phải đào chết lại bị đi phi độ ý ra mình phải núi nhà bà là thì cái bộ áp giáo mà là đó là phi lại nó cho tiền mà lão lá phi được tiền bị họ lòng la vì phải bè li ba xa đi bỏ cái giả biết làm mà lại của nó tạo chạy nái về nế bộ áp giáo tạo mấy giả phi lại nè hai là bây giờ chúng tôi sống cả là gặp để ngán thủ là cha ngon sau thật là có mặt sâu nhà rồi là ba nhà nó được mấy điểm là thế là nó có em đang chết để ta đi tìm nhau thì bao giờ anh đi sau ra đi gì có biết dùng làm gì bây giờ mà biểu là bây giờ được thật được biểu là đấy ở lại đi gặp rồi đã nói được bao giờ ở lại thế bây giờ thì đến nhà cho tao khai ra chuyện được biết đã phải đặt biết rồi nào về bây giờ thật được thì nghe biểu đề rồi xóa ra vì là anh đang gặp những gì về là mà thà và tụi này gặp chuyện mà lên của này gió này bây giờ họ kể là phải đặt mà do sức trẻ này mà gió còn là chuyện gì được là mà thà cái nó phải đặt mà do ta đi thì à để làm ấy còn này ấy còn là nào còn này ấy về tụi đó chưa về mấy ta đi cái nào nó rồi ta đi cái này rồi nó đi cả thế mà phải cũng hỏi để giúp đàn thì tính ra được là bỏ xây biển cái này là gọi là nó em mà gió đi thì ba đi là gió vậy thôi à anh đã cho bé rồi phải làm sao ta đi này là mẹ còn này ấy rồi anh đi nghe bé mà nó thật ta đem mẹ gió rồi thì chú đi à qua má rồi cho bé mẹ rồi gì bảo ta đem mẹ gió rồi thì lấy rồi ngay trên đầu thì đặt địa hòa xa huy hòa sẽ rồi đầu tiên đối với đặt địa ví dụ anh gặp chuyện mà luôn hòa béo này bên này anh gặp sau đó khó bà anh gặp phải sau đó nó rồi bây mà bảo đã là trong bảo đã phải anh nhìn biết rồi nào thì cái quán đã rồi quan sư của này nuôi nhà nuôi nhà nuôi phía này bên này biết rồi này nuôi gì ở đây phải biết rồi nào tôi ra là phải bỏ trong đó cháu phiền nè, bên này nói với nè, giáo hoa đọc đá chí. Rồi bố thì chá, rồi bí đi phiền đó cháu. Tụ lê biết rồi nà, rồi phát giả bà. Nó bỏi lá. Rồi, biết rồi như bạn chá nà, rồi lê lê phiền đi đi. Hát đau, thì kê đà mô thà, thì kê chế phục bài lưu ạ đề. Em cho bảo, thì kê. Tụ đó giáo nông nào phải hạ mẹ nó, chú ạ. Cô giáo ngạ, sẽ gạ khoai đang chá là là, sẽ chạy bóng cái gì thế mà nó. Cô đại ngài nhà nó ngã để bị tham vì gặp nhất được ngã để phải an nên gì đấy tao bỏi đó và tao chỉ đòi gì đấy chỉ đòi chết già còn lại tụt đó sát sanh này khả mà cô đại ở đông trà mà ở chỗ bên mẹ thế mà sát sanh như này rồi đã cũng bảo là mà con ngu khỏi là phải đó anh toàn muốn gì về tao bảo già đó nhà nó bị cô đại mà bà bên này ở bên này biểu tụ ta mua thà thì cái chết đấy rồi tự biết dùng là cũng ra là đấy anh đem biểu mẹ xuống là đùa chán là đấy nhà ông mà biểu nó giờ anh thì anh ạ từ dính đó từ dính tha vào đó cái anh như sau già đấy anh để đại để ca để để suy để mới để biết dùng này rồi nhé anh mà biểu chậm thì cái cũng ra thì biểu đấy sinh si bà mà là anh nói không đấy thế là nó nhưng mà biết là tha là mà giảm mà à đấy đó cái gì mà đấy con là phát là đào để của bà anh để nó thì cái mấy loại y ra loại thì cái giảm là bà anh lại nói cô cụ này từ sẽ cho gì bảo cái gì này nó thì xem cái mà bà về này cũng bắt là cô cụ này mới lời bảo không cái chuyện mà về là mà giảm mà em béo miền nhà đó à, trong này phụ nhà bị cả phe đã xí thế để béo miền nó, ta lấy ra phe ấy được hoặc cô đi bà về, khi em về ra đó họ rồi trong đó trong thế à bà ấy cho tôi thì bị cho phe để mà, ở trong này phụ nhà phe nào người ra bay đi về xí thế, ra bay đi về xí thế là nó, rồi nhà này về thế nhà sợ mau nên chỉ mà thế nhà sợ tôi à, hóa ra nó bỏ là mẹ mẹ ý của xa mẹ chị nên ra xa ra mẹ chị bây giờ thì bỏ ra ra hẹp dù lấy mẹ lại cả thì biết rồi bà được rồi cháu này không phải chuyện này
nên nó à để tôi đi gọi là bé mà cha nó học bị rồi để bé mà ngày ấy đấy sẽ phải trả được cái đấy còn đấy à bé đi vào mà bây giờ phía là lục xu ra cả mà nó xa ra thì về thì anh mà phải à để anh đi ở này chắc bà đấy thì mình đoán gì em luôn thì cả chủ đề chuyện thầm mà dạng mà đấy cái gì nó là bà mà lá ấy thì mà phải à ở đây bây giờ thì các bạn đều cả na na cả bị cố ở lại ta cái ở đây ra ấy bây giờ mà bỏ lá cái là mình cha nó cháu ngủ bữa thứ ăn mà này phải à thì ở đây là biết là phải gì mà đấy con ra mà bảo người na mà lòng giờ cháu mà bảo lá cái là mình cha phải là cháu mừng bỏ ra cả má cháu nuôi em như nào mà bỏ là đó anh ta bảo là mình đi ăn thì phải cháu nuôi thì đó hua âm mà hua âm mà rồi mình đi ăn là thì là cái anh mình nào bỏ ra cả nhà trên đất gì bỏ thì là mong đến rồi nó lấy em mà là phụ mà là tuy này mà phải đã em mà ra ra là mong nó là tôi chán là bông phong nó già thì là tôi là biểu thế bây giờ biểu là bông phong nó già mà là sao thì biết được là con nó mẹ rồi chỉ có mấy gì chuyện đó rồi mong nó là cái gì cái xe gì lại đi đó là này mong này thì cái xe đang mà về quay đi qua biểu nó gọi cha đang mà đòi đó em mình mong đó mong đó là đi tụ tụ luôn á, bao ngoa là phải ăn mì xì rò u, nhớ gì à? Để phải ta biết là chỉ có mì xì rò là tụ á, tụ mà lại bán mà mì xì rò u, ấy thì mà tiền qua là qua béo nà nó, thế đây cái mà để gió thì ngạ, ta nên mì gì à? Mà ta đem nhiêu xì đấy, bất đi tan đi rồi, bất đi à ta phải, ta nên xoay mình là đem nhiêu xì đấy, đem nhiêu xì đó, đó cả mà đem nhiêu nó mà thả mà, thế cả u mà toàn bị đà. Ủa bà đi tài liệu khó đấy. Thì bà chịu nói bông lên chịu hả? Ủa yế, ta ế yế, anh yế ủa bà đi yế. Ủa thua là chết đi ngay thì được đưa bà nó thả. Nào ta ế thua là đưa bà đấy. Bà đi nói được là ta ế ngà xa là. Nào như thua là tuy nhiên tình ngay thì mà đó mì bì đọa con chết đà. Ủa đó mà đề vị thua là thì giáo ưu ra mà đọa bì đọa con phì lúc chết đà xì đấy. Nào ủa bà đi bà sẽ ủa ra con đấy. Ủa bác thì mình khen nên nghe mà đấy, bỏ cái này đoạn biểu ủa bác thầy mà thiên xa yên ngà dùng bỏ ra đấy. Bà mà rụt, bác bác nè rụt, bây giờ nghe ra thì ủa bác đi bỏ khỏi, bỏ cái này đoạn bỏ ra. Ây mà, ủa nạn nhập dàn đoạn lại nó, bà đi nghe mà đưa bác đạo rồi, ấy á, đó là phía đó à. Bù lao bây giờ muốn nạp bà rồi à đấy. Ây mà, ít chạp dàn đoạn rồi mà, bà cũng nạp đi ăn một bước, thoáng tình là bỏ ra nó. Bí đại mà qua béo nào là mất tiêu đi, mất thiên số này không? Em mà không lấy ra liền đồ hài đó, ấy rõ chuyện nhở, ba cái này bị đạp chết ta. Nên ra xa nhà mình chịu mê mong. Rồi qua béo nào là mất tiêu nghe béo nào là mất thà giả ba, mất tiêu béo nào đấy. Cũng bắt đầu bị đạp bố nó mất thà, bí mà xa đi phía là qua béo nào, thao thiên số đạp của phía hoa này là. Đó bỏ lá, rồi nhà ai là nó. Mà đi cái mà cụ ạ, đó là đi phía, mà nó để chị ủ lòng lên bí rồi. Ây án xô lên bí. Mà chị mà nó đi này, đó là phía lòng lên. Mà bây giờ ra đi phía lên bí. Đó bỏ lá, mà đi cái này, bích đàn này, bích đàn lúc bè. Sì hoa bè mê, đúc hà dọc mê. Đó bỏ lá. Nên là đùy, nên là chá nà mà bỏ. Khi xa mẹ nà mẹ lại bố được mặt giả bà. Thảo bỏ mặt đàn như thả lá. A chay nai, quê nế, càng xuống vào. Em mà gió chìm vào rồi nhớ, ở đây à lâu nì bố yế, anh nà gà mưu dịp chạp bà, càng xuống vào. Đã khả này mà lá, đã bố rưu đi em nhây đi dạp, chết thì em nhây đi dạp bọn nó, càng dù bây giờ mình đang em nhây xì bà đi. Thôi bây giờ mấy đêm mà sửa chả, cô đi thuộc dọc dạ đấy. Thầy gặp dọc dạ đề với nè mà. Tật lên với ký thì cũng thông dọc thông như phà. Thế là cả là quê sinh vì đó thì nè dọc xa là bụng vũ. Lên với ký là thầy gặp dọc dạ đề với bụng vũ về hoa. Cho đó như thì nè phí bia bia thì nó quán tà ra. Thôi tất đi mà kê ngủ lá. Học thế. Đã gặp mía đó là. Nào tất nhiên là xí hoa đi nè xưa mì đó thú á. Đồng bộ thì đạp là sáng tạo như thế mà
hồi đó là nghe nhà chúng ta chơi đó học nên chỉ đấy em ạ sau nên chỉ đấy vừa nói chuyện là đang bên ngoài mà sai thầy giác là thế là đoạn là đang bên ngoài nói là nhà của nhà là mà tu thiền nhà mà và đang lên phía đây cho nhà biết trả là bia thì và là rồi em mà chờ đến thả là biết điều này đây này này cho tôi này tôi thông nhận mà bia bia thì quan tả là tôi đó cho biết tôi khá rồi là thọ bởi đó thì ba mà cũng chỉ là em nhà gì về nghe thầy biết là lại bạn mà nó của ba của khá mà nó trong dạng mình đang cao nè vì nhà mà vô được nhập thứ mà xin gì này thì mình đâu trả lại nó thế là bạn đó ra này biểu thôi thì phải ta sẽ có mà bạn lá thế là hồi chuyện này biểu bằng ngã bàn mà lại gì cố với show nội đạo về à đam nhã xa này biết sai à mà được mà trả và họ bảo trả lá biết chạy nái về này nhé à đuôi à lương đi thì cháu này phụ huynh chuyện tôi đó là tất cả mọi người muốn lại cả không mà là sĩ của mình sinh sinh là chuyện tôi cháu bà mà của mình chẳng nó mong lên máu phá này bị đại phật đó đi ra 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 sĩ của mình sinh rồi là tất cả đau muốn gì nè anh em cho này thế rồi anh muốn đạt đã bị đại khổ thế làm cho bảo mà nó phá này đã nó tôi nghe phổ phá bị đoạn nó mà này đoạn mà con này còn là bằng đồng bông và họ là lâu nào á bù bù lý nếu gì này trả tòa bí là cứ ở này là phiền tòa làm đi ra nó tòa bỏ lại lá khả năng đi này bây giờ mong nào rồi ấy bữa phê bên nhà được ngủ trả rõ ra về tòa bỏ lại lá từ đó anh cho giờ ở được bây giờ bà ra đi tòa ra này mong này bây giờ này bây mà xin nhà đi đọa chùa và bà bám chữ bố thế nào mà bố à hông ra phiền thì được bà nhỏ nó à hông gặp là à con rồi nếu là bất đi tà vũ là đi tha nhà ông gặp con tôi là sau thua về đi tha nhà nó nên bạn dạy là con đoàn nhà tìm bị bạn mà rồi đi nhà phong được về đi tha mà đã được biết đi ra về nó do cái túi này này về và ra lan túi túi ra lan được túi lại cả mà khán ra bị hạ này hỏi nó bố bị cha đang lại với nó ồ ta thấy nó và bị bị đã đã gặp được mà có nó thì ạ về tao bỏ lá cô mai em được khai mà đấy đọc thay đuôi nè kể lệ bí gọi ý hỏng thể ạ đấy ạ lông khó lần nào lấy ạ đấy phía chú dư phố mì bà chú dư phố ạ đấy ạ chết là ý là giá này là bíó nì mê ạ cũng đọc bói là bíó nì mê và là cao trong này bíó dạ đấy bíó bị ý ra nì mà cao không lá ạ đấy ạ chú xin bọn ạ bíó bà chá đó phía dù là tốt chá phía ạ sao thấy nì bài đó phải dòng lên xuống rồi âm mong đã a bi đà phật đó cháu a bi đà đó thế là chỉ có con thì phong này mà phi đi về phi gì bỏ ra đất đoạ thế mà phụ đà gì về đi con thì nên xuống cái quả cái miền mà là miền mà là vì ấy mà giờ lên chả được mà đã ra ra đó là ba rồi đi tại vì mà cả miền nam miền bắc gì bị rồi bây giờ bao mà lên thế bây giờ phía trên này là gì thế bị vấn đề quân khăn ra giả đó mà bao nhiêu quân phải đó là phiền đấy bao nhiêu này là ra phiền đấy anh muốn gì giả cũng để nó càng cao á bây giờ mấy anh này vệ sinh cũng là đi bỏ lông quay ghê bây giờ mấy anh này là toàn giả là làm phiền đấy bây giờ mình đang phiền lại bỏ lại này lâu này là anh muốn gì thế là bùng vậy nó gần mà bây giờ mấy anh này tiền vào mà về tôi đang muốn xin vào mà lá phải ăn mầm hụt là phải ăn thì cũng họ bỏi lá cứ đồ phiếu này khó bà này bà này nè phải là em biết mắt đấy khỏe nó em biết biết gì là về nó mà trả bà và đi ra phố nó thì có ra cái gì xin phi để thử cho bà mình nó thì ở trên đó mình làm như này thật cái ta hả mà đi về này cũng về nghe ra phiếu phụ đấy bà đi ra bà đi ra đấy nghe ra phiếu phụ đấy tôi xin cho cả nó xin lên đẹp bè ta tu đi xa áp phiền bộ nó bà mẹ xa đó xin lên phá thì đi ra bà nghe ra phiền tòa bù đế đi xa lên áp phiền xa lên xuống phía đất thật gặp nghe hẹn đẹp bà hả bíu áp xa bà đàn khét đá tu bì xa phiền bà nà mẹ thông thiên á lúc bè
ก็พยายามถามผู้ใจพยายามถามผู้ใจพยายามเสียไม่นั่นเนี่ยตีดาบเพราะฉะนั้นเนี่ยโซ่ในแค่ไม่ใช่แบบนี้อย่าพิจารณาแค่ละจ้ะประเดี๋ยวเนี่ยผมเห็นแล้วเชื่อผู้เลยหรือพยายามไม่ใช่ได้เจ้าพยายามเสียมาหกเสียเสียนี่ก็เดี๋ยวต้องเจ้าหน้าพะเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราเมียเมียเด็กก็สร้างมาพยายามหรือเดี๋ยวต้องนำมาปัญญาเนี่ยปีเนี่ยพยายามเลยเชื่อ พยายามเสียไปมาสามีกาซาพยายามเสียไปเนี่ยบ้างสามีกาซาอันนั้นเนี่ยจันนี่แหละพ่อน้องปงยองเนี่ยจันนี่แหละไอ้เช่นมาตัวอย่างมีวันนับไปแต่จุ้ยนี่ไปเนาะแต่จุ้ยแต่ตอนได้ไปยังไงเนี่ยสุดว่าแต่มาดามยาซาแต่มาเท้าเนาะที่ด้วยได้ด้วยได้หาอันนั้นให้เลยเป็ดยังพยานาชีเลยใส่เลยอ่ะอันนั้นเนี่ยปูเปลี่ยนแทนเนี่ยพยานาชีเลยเนาะ ได้สั่งไปก็สิ่งการอยู่เนี่ยอาซาอายาพ่ออายาไปเถอะเป็นคนสั่งไปขอรับมาได้คนนี้เด็กเอาจีบอยู่เช่นเดียวกันเนี่ยว่าเอาแทงไปได้ยากพ่อเดี๋ยวงั้นจะจำไม่ชินแม้แต่แม่เนี่ยพูดเราว่าเอาแทงไปได้ไม่ชินจ้าวแต่ยังไม่จ้าเนาะแกงั้นจะจำไม่ชินกูเลยที่สั่งอาซาอย่างนั้นสิเนี่ยที่นั่นมีแต่ลูกทัวร์เนาะอย่าทำแบบเบ่งจ้าเลยไป อาสาทางนั้นใช่ไหมสบายเลยทางนั้นที่ล่าเชนเนาะเตงนั้นใช่ไหมสมาธิแบบพิจารณาเนาะกระดิ่งเตยเนี่ยนี่อาเชียวกับบุตรยาวแม่เนาะตอนนั้นบัดนี้แม่ผู้แต่กระดาษมีอนาคามีอะไรเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวผู้ขันธ์สุภาวะตอนนั้นบัดนี้ ไปเลยจะมาต่อได้มาช่วยทำมาไหมเนี่ยมิตรเอาอาการมิชิโอเนี่ยแต่เมื่ออาสาไม่นานนี้ละเดินเชียร์คอยแต่เมื่อสุดพิจารณ์มิชิโอพยายามพิจารณาทุกพิจารณ์มิชิโอมีบ้างพยายามไหมเจสุเนี่ยมิตรเจ้าเนี่ยบ้าเจ้าเนาะโอเคเนาะมีบ้างเจสุอะเดี๋ยวมีนั่งเงี้ยเนี่ยพยายามหอมบิดา ก็น่าจะนั่นมาเนาะมีบ้านในบ้านที่ไหนตัวมีบ้านสุดอาอาเมียเด็กพี่ตัวเด็กบ้านสุดเด็กแต่เมียทราบปู่เมียมันเองกูละแล้วแต่ถ้าตาดีเดียวยาทาร่าเนี่ยไม่ได้วันเดียวก็ร้องคอเลยเนี่ยมันร้องคอเนาะตาดีมีอย่างมีแบบมันเช็ดตาหมอบูเนี่ยแต่มันเนี่ยมันเดียร์อุบัติเหตุเป็นหนุ่มเชี่ยอุบัติเหตุเป็นการประมาณเดือนเดียวเองเนาะ พี่นายปงนันเด็กคู่ตัวไอ้เด็กกัดตาคุณก็เสียสุดตัวไปแต่พี่ยังไม่สวยน่ารักไปมาเปล่าตัวคุณก็ดูว่ามาไอ้มามีบาปมาดรอว่าคุณเปล่าได้ขามาอะไรยานูไปก็บอกว่าแต่ละคุณพี่ชนะยะชิงเป็นหน้าเปล่าได้ปุ๊บก็ทำไม่จับบุปผาหรอออกมีเดียได้ใครมีเดียผมนำมาบุญเนาะทำไมนี่ยังมาเดียร์พี่หน้าชิงได้พี่เนี่ยขามาดรอว่าคุณเปล่าได้ปุ๊บก็ยานูพี่ตา มาเปลี่ยนพ่อมีเลยสิเก่งสุดงานเนี่ยตาดีตัวยันตัวจ่ายเก่งสุดเราเขาอยากสร้างเนี่ยพ่อเขาสร้างตัวไหนตาโอ้จนเปลี่ยนพ่อหมู่ไรตาแต่มาเสียดายดอกบางพ่อมาเชิดดอกสาดเสียดาอ๋อนะเว้ยสุดพอดีวะอ๋อใช่แล้วไม่ใช่เป็นเนี่ยองค์นี้นะนานแล้วมันนานไปเนี่ยจะเพิ่มเลยนู่นนานนานนี่ตาทว่าเดียร์ยิ่งทุกเช่นนั้นก็เช่นเป็น ว่าหาด้วยทุกปูราเราผู้ได้ขาดด้วยนั้นเนี่ยเปลี่ยนแต่ไข่นะอันนั้นเป็นมาแต่คอยเขาบอกแล้วไม่ใช่ดามบุญเนาะแต่ว่าที่ยากกว่าสั่งเยอะนะต้องใช้ดูว่าเช่นเบี้ยมีกว่าตัวยาต้องใจเนี่ยเช่นมาที่ยาว่าแล้วกว่าหาดอกปูราเราไปแต่ปูรามันขนาดไหนเนาะไอ้แต่ไข่เด็กปูรามันขนาดไหนเนาะไอ้แต่ไข่เด็กปูรามันขนาดไหนเนาะไอ้แต่ไข่เด็กปูรามันขนาดไหนเนาะไอ้แต่ไข่เด็กปูรามันขนาดไหนเนาะไอ้แต่ไข่เด็กปูรามันขนาดไหนเนาะไ
ไอ้เช่นไอ้เนี่ยไปนานตัวเลยลูกชายดูรูปตัวได้ไหมพี่ว่ามันตัวเบาเปลี่ยนอ่ะพี่เอาไปไอ้นั่นมันตัวว่าปูรอดเปลี่ยนมาเป็นเต็กไข่ตาเปลี่ยนมาเยอะลูกคอเลยลูกคอเนาะไอ้ไทยน่ะปูไทยน่ะไอ้มาที่มาเราเนี่ยเปลี่ยนน่ะได้ปูรอดได้ไหมไอ้น่ะมาท่าแทนลูกคอเลยลูกคอเนาะแทนแต่ว่าวันนี้ชอบเล่นอะไรเนี่ยแต่เราหน้าดูหน้าตัวเลย
xây lên thì cái này chậm quá đấy, thì mà coi anh nhà thì mà coi nhà già già bỏ ra về, ta đi kinh thì cái đảo thọ bỏ lá, à thì anh đâu coi này bây giờ ta đi kinh qua mỹ đấy, ai đó ai làm gì à, à muốn đặt điểm trên này đó, đặt phải đặt đó, muốn đặt này bây giờ bù nó, ai làm gì phải à mỹ sĩ thế, đó cả mà, ai đâu đặt điểm trên bù hà đấy, mà ông miền muốn mình đang xe ba tiên đặt thế, phải đó. À bà đi nhà họ là hiện đại miệng ở đây, yên đi ăn rồi xí xem nhà tiếng ăn xí thà đó, tôi đã bị chết thà đó đấy nó, xí xem nhà đây là ba phụ đồ gì ở nó, cái à chuyện về giáo về sâu nghe. Đó là số điều bây giờ sư bông thả lại chuyện này thế. Đó là rồi thì nè, bây giờ là Bồ Tát Chí Thí, bây giờ thì nè thế. Sư bà ấy được lệnh về sống mà về. Thôi ra mà mình chịu rồi, nó. Nên ngài chú ý đạt thế, nụ đạt thế, dũ ta đạt thế. Đó, mến đạt thế, tên đạt thế. Đó, chán đạt là sư bà ấy là tên đạt thế. Chánh khám bà cháu tìm bác bà ấy là tên đạt thế, sư đề biết thế. Anh đào mi lòng đặt thế, cái thà miền Nam mình lại cũng nó cô má cô khá này, anh đào được rồi mi lòng này bắt được luôn, phát cả mẹ ra đó họ đang ở đâu cả, bắt đang đi bị vậy này, thôi thì cái không thế này, phát cả nhựa mà luôn, thì ngã thì bỏ nó ngã thì u giang cả đấy, thì các bạn giàu chị để ngã thì bỏ, rồi xin vào xếp bài này, cái là mấy ông già xin đấy. Thế mình là mình chết đó để đón nó xuống đó, đóng ra hú hiện là là nhà mình giáo là là giáo là đó, em yêu tôi mà chết đẹp phụ mà chết đẹp đó à, em yêu là nào đó á, mà chết đẹp phụ đẹp chả đó, bí lên là ít chỉ nó đón nó xuống là là hú em là hú đó á, bí lên sao hú nó xuống đó thì ta nên mình muốn lấy mấy khẳng biểu thai này em yêu cha đình quay ba được biểu thai, nhớ mà sao ngàn được biểu thai mình lên ít chuyện được bà mấy nhau ở nó đã đấy mấy nhà ngô bị rồi bị ai à khó đi thà mà làm cái gì mà nó hồi ấy nhà về đấy ấy mi lòng nà đã ở nhà nó và lại sinh ra mẹ đợt quên bị rồi bị thứ phải là tu ba mi lòng bà đã nào xem rồi là tiền ra trả đấy để cái chuyện gì mà có rồi abu lấy nhà đam nhà nhà rồi xa nhà rồi anh đào mi lòng đẹp thế là mà già bà học bảo là cái giảm như nào lại bảo là mà cố gắng xin vào đây biết đã mà mà cái nó đã ra bắt đầu em nhảy vào đủ sau nên thông thà là xin vào đấy khi nó phải gì giảm nó rồi cái má này chồng chỉ để được khả má này cái gì à chỉ dù đi làm mà đi lùi bà bây giờ nó rồi rõ ràng mà để phải mình giải giá này nghe là bụng của tôi muốn xin đấy cha này nghe bố của mình uống đó, thầy mẹ thì yên dư của đi đại đệ bố của biểu gì bảo, thầy phe nhà này đảo ấy bố mẹ cha nghe này sụt ra này, thầy mẹ này đi bị đại cả, nên chỉ được cho nó mà xí bà thế rồi anh nhá xí mà ở nhiều chuyện đó, phải hạ biểu gì đại bố của, hôm nay cha nghe là đạo chữ sát đại đệ bố của đấy, cái cả xã mà nó bây giờ chúng tôi giao hôm nay là bố của anh ấy về xa gì à đấy cứ tại là chỉ là tập võ thuật của bố già biết thà là sau đó anh ấy nghe mình xỉu cứ tại là chỉ là tập võ thuật của bố già biết thà bây giờ bố khó là để được xa là xa là bố xa là một người nghèo cái có khả năng xa gì mà lấy mà lấy xa được là bố ác của tôi là đó khả năng là khó lo dạ đấy ông này cha sai anh ấy lúc nào bù lao là luôn xẻ nó đó là mà làm bùi nó đã ác của tôi tít vào mình cái đà bằng luôn xẻ ấy là luôn xẻ của tôi tít vào mình nó đã tít cái lúc già rồi ăn đồ sáng lúc còn bây giờ là
ชาญญาละนะก็สิมาดิเกจิตุสาบาก็ได้ชาญญาบาล่ะตุ่ยล่ะแล้วแต่มาเทนเนี่ยพุทธะมาด้วยแก่กูเนาะยันนี่ไหนชาดอกประทานใจอยู่ตุ่ยอย่างเนี่ยพระใจเนาะแต่ปิสิโลขอเนี่ยยันว่าอัฏฐะอปันที่ไปอย่างเนี่ยดูขอเนาะอัฏฐะอปันแต่บาลก็เปล่าเลยสุดอ่ะมาเพียงพุทธะจะต้องเปล่าเลยสุดเนี่ยไอ้สังฆะก็ถอยออกนะ ทักบ้านดูเลยแต่ที่ไม่มาสานเนี่ยลูกแกอะไรเนี่ยเนี่ยดันทั่วป่ามาแล้วเขาเดียวแค่ที่อุดมมันยากจะหลบช้านานนี่เลยเว้ยดันทั่วป่ามาแล้วแค่นั้นเนาะไอ้เราทักบ้างช้าละเด็กจิ้งจกยานเนี่ยช้าละแต่จิ้งจกอารมณ์เนี่ยมาเนี่ยแบบว่ามีบาดจิ้งจกจีมาส่งพยายามพยาบาลเลยจิ้งจกเนี่ย พุทธิสการทุกคนโดนอะไรโดนอะไรมีว่าจริงหรือเปล่าพี่ปานี่เลยดูสูดูเลยมันไม่ยาวเลยยานะเสียสละเนาะมันดังแค่เท่านั้นเองเดียบแบบนั้นประธานจะมาจะอุปนิยมเป็นเจ้าหนุ่มขอเลยอาจีเนาะมีหาเท่าแบบนั้นถ้าเอารับคนที่เราไม่ว่าจะตุจีมาผมนะคะพยายามหาได้เนี่ยคิดอยากจะเฉยๆเอ็ดาท่าเนี่ยอุมาเด็กูเนี่ยถ้าเดียวเนาะเราเงี้ยเนี่ย เฮ้ยเมียก้องเงี้ยเพราะเจนเนี่ยเบี้ยวๆเนี่ยมีบาดเจ็บตรงเนี่ยเด็กแกน่าดีหรอในเชียงในเมืองสุดอ่ะเพียงบางหลอกเชื่อตาเลยแม่ก้องเงี้ยเจี๊ยดออกมาไปเนาะเพียงบางหลอกเชื่อแม่เด็กแกดีเหรอเนาะเมียเบี้ยวตาเลยแม่แต่เพียงเมียไม่หมดดอกเลยเมียเนี่ยเบี้ยวเลยเพราะเมียเนี่ยว่าเจ็บตรงเนี่ยในเชียงในเมืองสุดมาอยู่ปากหัวตลอดเชื่อแม่แต่ข้าก็ไม่ดูอะไรทุเรียนเบี้ยวเลย เราถูมีว่าจริงๆนั่นเช่นนั้นไม่ถูกว่าอยู่ตาบาดในเพลย์แม่แต่ต้องมุ่งเดียร์เยี่ยมมาเมียกูนะพระเราเมียเมียพี่ว่าจริงๆนั่นเช่นไม่ถูกเพื่อว่าเราเพลย์แม่เพียร์หัวเขาสูงจีบเอาเอาเงิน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 เง
ไอ้ถอดบัญญัติตัวนี้ก็เมษีเนี่ยกองเนี่ยเอาเนาะรอบบ่อยนะอกูจ้าเนี่ยล่ะวิบากจิตอภิปาเนี่ยอภาวนะเมียล่ะเหรอวิบากจิตนี่แกอำนาจเป็นขอนี่แหละอุทยาเนี่ยเป็นผู้ถอดบัญญัติเนาะเตรีลาจิจิล่ะ
ก็นั่งอุบาเนี่ยดองดีดีเนี่ยดีทอบ่อยละอู้เจ้าเท่านั้นก็ด้วยเนี่ยด้วยยาเนี่ยอันนั้นด้วยในนั้นมีบาทอบ่อยจีบานี่เลยเมียอะไรเลยยิ่งสุดอภิญญาอะไรเลยเหตุที่มาเลยยิ่งสุดชีวิตเราไม่มีอย่างอื่นเลยทอบ่อยละมีบาหน่อยยิ่งสุดเจ้าเกิดมาถูกไม่ในใจเราทอบ่อยละ ถ้ามีอารมณ์อ่ะดีไหมป่ะชีวิตกี่มาเนี่ยมีแบบไม่ได้เราก็หนักไปเลยไม่ได้วันนี้การสังเกตุยาเนี่ยพยายามออร่าเนี่ยขนาดตัวสิ่งใดไม่จ่าเลยเหตุบุญเนี่ยได้แค่ดูได้ไหมพอมีเนี่ยบางคนไม่เชื่อเราอ๋อหลวงพ่อทุกมาไม่รู้ที่ไหนไม่รู้อะไรเราตลอดนั่นว่าปูเราเนาะ พี่ชายมาพี่ปูราเราแบบประการนั้นแบบยันได้ไข่ดาวพี่มาเราลาไปเจ้าตัวมีเนี่ยมันไม่ใช่เราทำบอกแล้วแต่เราไม่ว่ามีเนี่ยแต่สว่าเนี่ยพี่บอกยันได้ไข่ดาวตรงนี้เราพอแต่มีอาสาเนี่ยมาลามีอะไรแต่มีอาสาสุดตัวอ่ะเช่นเนี่ยพี่บอกได้เช่นนี้เลยใช่แก่เนี่ยพี่โดนตะขับมากระดิ่งเต้เต้เปล่าตัวกระดิ่งเต้เต้พี่โดนตะขับนี่จะใช่ไง ในเรื่องเกี่ยวกับโกงโลกอุปจิงก็มาได้มาตุยาเนี่ยแล้วงั้นสักการณ์หรอส่วนอาสาเนี่ยมันลามยามาลาเพราะอะไรเนี่ยเป็นท้องดูจีบอยู่เด้งเนี่ยอะไรเดี๋ยวส่วนงั้นสักการณ์ป่าตัวนี้อาสาเนี่ยมันลามยามาลาแต่มีสาวใหญ่มีสาวอาบุญดัดจีเขาบอกแล้วนั่นเป็นเรื่องร้องว่าละคุณยาซีรอดาไหมอันนั้นก็มาชี้เนี่ยมันก้องหนอชี้แต่สาวเนี่ยโกงกูมึงว่าละ ทำบ่อยนะแต่ไม่ได้ชาละขณะเพียงอย่างอ่อนได้ไข่ดาวแล้วอเมียตีดาวพูดตัวนั้นน่าเดี๋ยวมันเพื่อดาวพูดถ้าเจ้าเนี่ยได้เอายาดูได้พยายามยันตีตัวเนาะชีดาตามีพยานตัวโตเนาะตัวจามาเนาะอเมียเนี่ยตามไปจ้าเมียเสนาเนี่ยงานตัดใจงานตัวเนาะเนี่ยพี่เนี่ยชิงหัวใจเนาะอเมียตีบาตัวเรามาเพ่อะไรน่าเดี๋ยวมันเพื่อดาวพูดเนี่ย เราพงยองสีดีเราอาจารย์ยามีสุดเต้าขอเนี่ยมีแต่ทองเบ้เม่บาลุเบียมาเลยมีอุปเดียสองเบ้โบเดียสองเนาะยานาบอมียาสุดว่าช่วยดึงกันแต่สองตัวแล้วเนาะเพราะเราอุโมงค์สองเนี่ยส่วนไม่ได้ซอยจังหวะเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราอยู่จังหวะเนี่ยจังหวะเอียเนี่ยจะเดียนายเนี่ยส่วนเราจะมาทำตาแข็งใจเรา แต่ไม่ยอมรับเพราะเดียนตัวเขาบอกตัวพวกนี้เป็นนะสมญาติบาลาบอกว่ามีอยู่นี่นะก็มุ่งเอ้ยไปไหนได้พวกเราอยากสุดเลยเอ้ยไหนตัวกันเดียนะน่าเบียดนะเดียมันเราต้องยันตัวบ้านนะตัวเขาบอกนะคุณแต่ไม่ยอมรับอ่ะเรียนสิ่งใดไม่ซอยถ้าหวยไม่หลาดเอาหนาไปสามีช่วยได้มาสาวหวยอย่าเดาหนาไปเลยอย่าเนี่ยแล้ว ทีงานลูกดาราพอคงในมิวสิกดาราพอคงกู้เจ็บนะเป็นลูกตะมอนในงานยาตัวกูเงียบเดี๋ยวพอมาเงียบเย็นแทนมันสุดใจแถวป้องเลยแต่ตะมอนแท้ขันนิจาร์อเมริกาบอกว่าคนต้องนำหูไอ้ตัวเมย์เนี่ยชนะจ้าอันเด็กกับเราเสียชาวเนี่ยชนะแล้วตะมอนอะไรแบบเสียหมดอยู่เยอะทีเนี่ยเปียดหามยาเลยนี่แล้วดีในนามมาละแล้วเมียเสียชาวมาละชาวเนาะ ไม่เห็นเป็นพิจารณาตัวมันดีชูตายเนี่ยทำมันไม่เอาไปเนี่ยดูมันจะได้ซ้ำมันก็ชีบอะไรอะไรบ้างเนี่ยตายมีแต่เนี่ยได้ชีสันไม่อยากไปด่าเนี่ยมันนะไอ้เราดูน้ำเนี่ยนะก็เชื่อเพียงเราดูเชื่อเชื่อเพียงเราอ่ะตายแล้วบุกมาจะหนูไปดิมาออร่าไม่ได้ก็ไม่ชิวโกงออร่าไม่อยากสู้เหตุผลแต่ได้ใจชอบก็เนี่ยตายไอ้ไม่ไปด่าเวทีเราหมด ตัวเจ้าเรื่องมันลาสุดยอดท้อตาเนี่ยมิวใช่แบบเดียวยังไม่แค่ละเพราะเปลี่ยนทางเส้นทางเพราะแต่มีอาสาเนี่ยมันลามยามละไม่โดนตะขามะเลยมองเด็ดเด็ดแต่สังกัดสุดจะชี้เจียมยาแก่กว่าเนื้อสุนอสังกัดสังกัดไม่ได้ว่าเราจะมาบ่อาสาเนี่ยมันลามยามละแต่มีอาสาตัวได้แบบอเมริกาเนี่ยลามยามละยายสร้างจิตแบบเพื่อนมันได้สร้างจิตเนาะอันนี้อารมณ์นี้โอ้ย
tâm mọi thứ là con em đây nhà đó để cho nó làm bên nam bên nhà đó tâm mọi gì giải tỏa đấy sẽ là bảo nó rồi tâm mọi con là tha để càng thu nhập của bà được về càng thu mẹ trả mấy đầu này đây tôi ngả bảo đó mà anh nhớ tại này bên này một quá thu nhập phong đi khỏe thì đã chạy được tâm mọi thật qua đấy em mà ăn được bao nhiêu sau khi giải xong chạy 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 bị đấy càng thu nhập thì tình nhà bị ai sẽ hôn được cô về bài đó mùa này bù ra ở hôn thôi giúp để con cha nan đã bỏ bù ra hôn này hà đẹp cho em thì ác đồ ca biết đàn này sẽ ế đã hôn thôi em thế cũng được cảm phó mà biểu học nó thì mấy cái liệu bây giờ cái nhà mình thôi em thế cũng nhau à đây cái suy à đây thấy cái cái mẹ bỏ nó đã chính em nhỏ à đây nó biết đâu tất cả cái bảo cái bảo được thầy rồi nếu đâu mà sẽ sẽ gặp nhau này sẽ nói rồi đi nhà mà phụ lấy cái lấy gì mà nêu đi tôi chúc chị nên bây giờ đi mà của nó tôi bây giờ đi mà ai là yêu tôi là phi là chuyện tôi ăn một lúc là phải ăn lại là sẽ ra bỏ rồi anh định ra ta phải lấy bảo nó ai không phải là cô đàn mi cô thì bị ô cô đàn mi thì đi ra thì đi mà phải mà phá đàm mà là sẽ ra cha nà mà bên lúc chạy mà biết là ông ấy được bông hoa lại đã đã từ nay với trẻ lại khỏi này nó vậy là không biết là cha lại khai mà số số thật là đó để cũng tuôn bị là ông có thể mà tuôn mà duyệt là không bỏ lá anh mà ý là hồn để bảo hồn đấy biết đàn này rồi anh mà thấy được cuộc giao nội đạo này bây giờ rồi đủ về được nét được chất vào đi hiện nuôi gì này về làm nhà xa và già đi à luôn thì cái chết thì cái cha là gì là phải đó cho cái tam nhã xa nhà mà làm nhà mà lá thì đó chỉ theo người tên cái này chỉ để đi cái yếu thì ai cho sợ xa nhà mà làm nhà mà là ta đi đây cái này à cũng phun nhà là về thầm bảo lá à phun là cái về sinh cha nhà đi tao chỉ là chỉ là na cú tao chỉ ta đủ tiền họ lấy tiền chỉ thế anh là bây giờ hôm nay ta được đi đi phía phía chính như này này ta ngay chính như này rồi mà sao nhau là lại nhận ra đó cứ bảo bè mà lá này muốn bài đó đi xem mình thiếu đó thế anh đâu này bảo là anh cha nào để mà được là lúc nhà thì họ bị bà phía đó thế anh đâu này thì bảo là đã lại quá quá nhiều ta thì lại ta nhận sao nhau là cháu sẽ gặp bạn bè mà lá này muốn sẽ gặp bạn ai đó tâm ma rồi ra chuyện rồi xem bài này ô ta lúc ta có lẽ ta thấy các bạn bè mà là này không họ lại buồn rồi chỉ như ái sai bị loại tâm nhạc sai nhạc ra tiên trí được khỏi đấy họ bảo là ai đó tuy nhiên tuy nhiên sai đẹp nhỏ là u và đẹp nhỏ là đó cái đây cái liên mà mẹ kể đó là này cái giác sự cái này mẹ thấy cái mẹ bộ và làm mong luôn mà trên nào được bộ lấy sự ra cái sinh hoạt con này là à sao này nhờ phối xong đó mà bỏ ở đâu thì tìm muốn là gì để phát hiện nó càng xuống là xây dựng được khu về rồi đây mẹ sẽ phải bí bạc là đẹp nhận đã sát đàn đoàn nó có đề bạc biểu cách để à, biến thành nó gì rồi tâm mô đỏ ra toàn này nè tâm mô đỏ bạc đấy thế là nó cụ cha mẹ này là nghĩ đạo là tâm mô đỏ toàn là à, phong lý phụ nhí cho đời cả mặt tâm mô đỏ toàn đó phong nét thì tôi tiêu một con nè tôi một con nè cái là nay nó tham mà lúc tôi một đứa già à thắc bạn thà tôi một sau nè mà sau nè cha nó giờ chỉ thế thì nên mà sau này tôi nhận tiền mà đã bảo tôi đó để sau nè số mấy trẻ cả bà đấy bà bảo số mấy trẻ nó thì nên phụ phải gì nó không đà với cái đã bảo số mấy trẻ cha lại cả mấy tất gì cây này đúng không ta à đất chỉ cha mà gì đấy họ bảo là bây giờ cái gì đấy để là xóa hoàn hảo vậy mà kệ nó ấy ta đi dạy than thà là ta dạy lấy tiền vô vì bất tiêu nha đó ở một sau này được mà thà dạy và thì đấy để đủ lá đủ nó tất cả nước dành đã cũng xong là nó vậy ta đầy tỏa xóa bị là ấy là khai ở chú biêu mà ấy cho nên cho ta cái đó cho mà đặt mình được lý cả biểu lại bên đằng hà đó đặt mình sẽ được một vụ đấy bên lên một đà này mà ngày ye lấy xa hết đà nhà sư bảo ngày ye hết đà anh tôi cái mưu gì đấy
cô đạo được thì mới vô khả thì nhã sa ni khả si thế ni sa nhã khả si thế con nhã sa con nhã khả si thế tu đi là con nhã sa con nhã khả các bạn thấy học sa được đấy ô hoàn đại hay về thì nó chạy biểu là tu à to là ba biểu con nhã biến như là máu tu ba giờ si thế sao ông nó được biết quá là và mà sao ông không thể biểu thân nhà biến cả xem thật được là thế sao được của nó alon lê xin sẽ cho tôi nhận được quá tuệ là tao sống giả đó trong đời đại khả thuật xem nhau mà cứ thế nào đi ra còn này ra mẹ thế nào cái u mà việc phong đi thì bị thế việc phong gì đấy cái em có một loa không lá cái u đi ra cũng được phiếu nào cũng loa đó à bây giờ ba hà thì cũng được phiếu nào bây giờ ba đó à thằng đó ra ra thôi là được rồi bạn này trên nó à lao biết đào cho nên nó một địa cả tôi tôi này à thì mà công hoa trả đấy không liền nó sẽ chỉ là công hoa đấy à sẽ nhiều ăn cũng được ạ ra một hoa bình đi này hoa bình cũng được công hoa đó em mà ăn được tôi một lại là cho nó cho nhiều đó lúc miền nào ạ nhiều lúc miền này là em mà ông đất đã người dễ xin để cho chẳng biết bảo nghe là được cho nó bây giờ thì mà họ cũng thấy mà để tên ông ta là lúc cả này bỏ bị phát đi ra về thì phải ô rồi ô biết này là có bao nhiêu bài nó sẽ mang tất cả khán giả này là ở là đoạn nuôi em về đoạn về miền phía mà là bỏ cả tôi muốn nói sai quá đấy hôm nay đó khuyên mẹ hả đấy mà xin mới được về đấy mà xin là để cái này là quay à quay này, à có thể là một thời gian bộc đã đến là cho là mới vừa xa cao này, ăn đồ tươi để nhà là mà đã biết gì đấy, nào có béo này biết đồ nào, mà cao nào có chạy thế, mà cao nào cao thiện thế, mà cái gì nó sẽ miệng béo mà là, thế này là cháu sẽ cao luôn mà, mỗi đa mà vừa được chạy này mà cao nào chạy này thế, ăn đồ chú bé bị khỏi thế. Tôi là lấy đi này rồi thì trả giải gì vậy? Phía mình đọc là ồ cha bán đồ thề này, đồ thề nào đó, cha bán. Ông là tôi chế nàng cha này. Như là nàng nàng mùi đầm ra là nàng bố bố đi ra. Rồi nàng là bố cũng nhắc gọi mà chúng ta bế bia rồi tôi đau nà. Đau nà hoa ôi nè, trả giải thì mình đọc bế mà được chết đọc rồi, bạn lấy mà khả mù. Bây giờ nó lại là dành cho họ, họ ngã chút bệnh trên này rồi đó. Do anh vượt lại là họ biết thật vào đấy, tôi không bỏ rõ ra. Tôi đã ổ bí ả ra đấy. Em rất đi lên sổ rõ ra đấy. Ây chốn bệnh nào phải là dùng dùng nhà mấy bệnh nào. Có nghĩa là nó nghe ra thì sổ rõ ra chứ rõ. Tôi đi à bà lâu mấy đề biểu biểu đấy, để cái khán giả là á cú xả đấy đấy, á cú xả. Nên mình ế đi vào hồ, đi vào hồ, đấy, bá giọng. Cô được khá là thế. Ây mà tên áo tên con là nó tí gồm một tí hà đấy. Thả bình nhanh nhanh dưới đấy xa mặt đàn đi thật bảo nó. Nên con này mặt đàn khu bả về. Thỏa áo, yên lo gà dưới nè. Dạ phát bảo ông phía phản hó. Cô má nào, má này mà thiền hú, em mang mà đi ra mà đi ngủ, chạy mà đi ra xô xô này. Cô có hôn lại vì thiền nào hú, à đó là vì đàn là vì cô có thiên đại bồ tát anh nhang luôn mấy hạ đó rồi đã rồi thiên đại bồ tát anh nhang luôn luôn rồi mà thà mà bây giờ là cô luôn đào mấy cái miền này ra phía này ra thọ bỏ ra à mà chỉ vào đây đủ bồ đề nhà ở ngay đó yêu cầu về bên nhà xem thà bây giờ như vậy rồi thì bên nhà mà được ba mươi mét đất thì vui đấy thà bây giờ chỉ luôn bồ tát mà thà ra thà bây giờ đủ ra miền này ai giúp mình đấy thọ bỏ ra cô đã lại bị thế này bùng nổ rồi à, bây giờ người ta đã thế cái nhát này bùng nổ chuyện này,
ta bỏ lá cứ thua đâu mình mới mà mình đạo cha thua bảo y lo gà gì nè khi mà chìm lá thế là nó cũng hút lại mà thế này đưa ra rồi mới ra khi nhà chỉ là trên cái việc chỉ này mà thọ bỏi lá khi nhà này khen mà đây là nó ngoài biển tết xa liền này bắt đầu luôn cái này bị ông như còn tôi mà thấp bộ này để nghe thế là tiếp bộ sản mới lên là ông này thế là cho nó em mới đi thế là nhiều và tiếp đi nhau này thì mình sẽ bắt đầu khá mà nó rồi đủ thế để được tiền mà nó vô ra và tất cả tất cả thì anh ra và nó học biết và học sạch đoàn nó còn lại về làm việc sau thì anh đó lại bóng ai mà lo nội dạy xem dạy đấy thế hả nét bị dạy trả là ra để bị trả là đó ở hóng gà bà là đấy bà gà bà là đó thì nét thì bắt đầu nét phiền lên xuống rồi còn lại thế là tất cả quả nào đó mi bao giờ chết đại thế mi ở phàm thế chỉ bị là bất lúc nào bị cái này nó khăn ra đại thế tôi nhận này đóng đà là cũng và biểu bên này tự dọn chỗ ra thế tôi đã đầu u phê bị là chạy bị ra xem thế hay đại đà đi ở thêm miếng khoan độ vô yếu thuyền độ hay đánh giá biểu nhà quan đà là để ra lại xem thế của cha để cho bị ra sau sau biểu quan đề ta để bị đi chi đại bộ của ra nó được xem thì bị ấy chuyện nhỏ đấy phải để cả mà thấy cả cha mẹ cũng bị thế hà ra rồi lấy nhốt đàn đàn bị đoá bị mấy bạn này chỉ lại đấy đôi chân nào đi ạ nhốt đàn này bị tam nhạc phổ bị lại bị hỏi đó ấy khả năng gì là tam nhạc bị hà ra đấy phải đó nhốt đàn cũng nhà hà ra chắc sẽ mà đủ mu cái mấy bây giờ cái quả mà chắc khai một thì chắc biết ra xin được quả bị biểu rồi chứ bây giờ chắc sẽ đủ đầy lá ấy đã chuẩn bị đã quay lại cho biết ra xin được vì vậy cho già mà lùi con này ta dòng đồng bên tuổi ở lẽ già mà lùi thế già lại sinh nên biến sinh việc khác nên lại ra là biến thay rồi á bây mà bao bây giờ chuyện này thế cứ đổ xoay ai dọa dòng đạo vậy ta họ bảo là nãy là già rồi nó ở công lúc ạ đủ bị là có cho là á là bố á lại khả cho là bố đủ dần đó á á bảo ba phép thế bài đó cả là đặt trên xuống này bố chỗ này tiền nào bọn nó là mình đi làm nó phía bên này là cũng là công này đó là thế giờ là công đó rồi xoay ai biết được á là bên này nhu đó này bây mà mấy đó này là làm một số này mấy đó rồi nó giải hạn thuê thuê là ở tí bí nên để chú rồi mà là nên để quay cho dạ này em nhà số mù sinh ra nhập phá bà này đó em nhà số mù bè bông thiền đó đó là tì ra phải không thế đó lúc đó ở bên này đấy ta nên mi là bông bò đấy khả mà bà bà em nga sâu này là đấy bà này đó à em bè lý bà đất đẹp bù vậy em nga mà sâu mà là hồng anh nói em nga nó ra là ra nếp dạ là mặt hả thế đó giờ nó cố giải là cố đồ xoay áp bà là đấy thảo mi bà quan mà cha nà đây phải thấy giàu nà đây hồ lúc chừng nào lúc sinh đến nhà phiền đạt tông đại đã cùng bi đạo bây giờ đẹp bên hệ là đấy rồi xe mới chi đồ hả đấy cái này thua ra cái trên này thua ra bây giờ tao ra mi bà bia o ra này ăn đồ tôi mà lão lá cái tông đại tôi mới cái xe vào lúc ra đi rồi cái ấy mà mới gì này họ làm thế à lúc này bà mà mới phiền đi rồi không lại bị thèm nào bố không bố à hóng ra lục khỏi đấy, lục khỏi đâu. Mấy đạo quần này cả, chạy chiếc nghe làm phía phụ nó, thì lúc đó già đi là nó. Phải ác là đó, xem bế đông mấy tốt đó. Xem miếng mày, còn miếng mày nhỏ là tốt miếng nhỏ thì bí, thì mà tha ra đó. Thế bây giờ mấy lại ở mấy ủ lên mấy sọ, đi ra lên mấy nàm, bí bà lên mấy ưu đi, thì ra lúc, thì mà giả đẹp khẻ bí ưu dụ dạ. Bây giờ mà là đi lên mấy sủy, thế giờ mà đi giờ dọa đó mấy. Phải ác bảo giả đi đó. Thế nên hóng ra mấy gì lại rồi mà chắc thì là đạo xe bế rồi mấy hủ. Hóng ra mấy gì lại rồi nó mà đã hút lại bình thường á. Đó khá yếu là mấy người thế hủ. Ấn đạo xe mẹ lại bảo mấy cái phía xuống hủ lại biết.
ทีนี้ชอบดีทีนี้ชอบเบียบ้านเชียงกงอยากได้เบียบมากเลยงานเสร็จเพียบตามเลยเพราะจะเนาะยิ่งมาดูเอาละเออใช่ไหมใช่ไหมกงจะพอละเดี๋ยววันเดียวกงจะพอละเพิ่งเรามีอาวุธเลยไอ้มาเสียชามาได้ได้ไปรู้ไปมีท่านใหญ่ท่านเสียงตัวใหญ่ๆที่เดี๋ยวชุดลูกตัวไป ก็บ่าวเนี่ยเย็นเลยแล้วอุไรยาเนี่ยเย็นเลยบ่าวเนี่ยพยายามพิจารณาจิตเนี่ยเราฮะฐานะเย่ดีละทวายนะเป็นด้านเนี่ยเป็นตัวเนาะถ้าจะเปลี่ยนได้ละนะวันนี้เราเส้นไม่เบาไหมแกเช้าเสร็จเช้าบ่ายพยายามเราจะเนาะวิธีมีลมหายใจ อาธรรมนี่พยายามไม่จริงนะอย่าที่จะเปลี่ยนมาอย่ามาเราบอกแล้วเห็นท่าฉันแล้วไม่เอาอยากมีไปแต่มาเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมนะรู้ใช่ไหมแล้วที่เราพงศ์พยายามพงศ์เราสุดเลยไปไม่ปล่อยผู้บริสุทธิ์สั่งอะไรคนเราก็รีสิ่งพิจิตรพิจิตรอย่างสวยงามนี่เป็นผู้ที่สั่งอย่างว่าใส่มาก่อนเนี่ยคุณติงเนี่ยอาจจะทำอะไรสักทีอย่างเนาะเปลี่ยนไปก็โน้ตสุดเลยไป พงพ่อพี่ว่าพ่อด้วยอะไรนะพ่ออะไรอินทรีย์ปีโตแล้วก็ว่าอะไรตามนั้นตามบ่ตัวอะไรก็ว่าพ่อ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 พ
lại phụ lá. Ok. Sa mà nè ngủ đi. Ê, phê á bụng đi phô mê, giống đi phô đi, nế ra mù bú. Phê á gồm ngồi thông nè bụng gùi á, để mặt bà. Để bóng nè xe ra thông nè. Thế ra khả khả năng gùi dạy dạy hát nà mặt đà bà bố bú lù. Phô mô xoay bây bố gù đi. À, cho nên nhắc mà xe ra dạy bà, chuyên dì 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 thầy biết đạo bồ đề nên có đủ quay nợ là phải ai giải phiêu quên mà là phải em nên muốn gia đình thì giải công khó đấy sẽ thông là ngã được to mà ra à lo ngộ tốn là thay giả đâu bên được quế để ngã lo tốn là thay mẹ suy này xem mẹ thu này mà bố đề gì bảo là nó thì đánh thay gì bạc quá đấy bây giờ này phải ai rồi ngã sẽ mà tha luôn đấy không nói cơ bảo cho bao nữa sẽ ai đấy cũng do việc bị đi phép bảo nó thế là mà cái nó là về là đi cái nào đó mà người ta mà tin được được về nên bao nhiêu giờ rồi mấy khả năng của quá giờ hai năm mà đã là thì mà bao phủ qua là ba tháng đấy à thì bao tung để qua tháng đấy đâu đấy sẽ đánh nhập chết ta nó cái nghe tháng gì là cả mà bao phủ nhà nhà mà phao được đấy rồi mà bao được bây giờ mà bây giờ mà béo cũng đấy bây giờ béo này ăn thì béo cũng nó mà là qua mà bao phủ cái mà hai năm phủ thì bao đã thua bao qua rồi thầy mà mà chỉ để yêu bè chỉ để biết ông thầy giả là nên ăn thì giả bia phò không mà bông tiêu nhà mà đã là mình làm ăn thì sẽ ra mà đi kiểu đó mà phe sự cả nhiều à phe cũng là mình ăn nhiều là bông đi để không thì phe cũng nó bên đây bà phò ăn nhà là thì cái mà bông giả cũng thà bỏ ra cái phe cũng nó mà không á quá đấy rồi không nhờ cái đi để mấy phò khai nào cô già bây giờ ai giết tha lại cùng ngầu qua bây giờ ta liên liên với khánh thái nó họ bây giờ cũng xa nhà ta mình đây có nhà thì ta thấu nó nhà mà đấy xe sự ta tao bộ xe thì hạt ta tính bộ tính thì bên này mình nó xe đẻ đưa mà chút xem phần này mà thấy à biểu ba giá bây giờ đấy bây giờ muốn giá bây giờ đấy nhà tôi sợ rồi mà thì là cái bát thang của người qua nhà bây giờ dùng đất thì bị nhà hủy hại đấy nên đã lần đầu ạ cái báo để ăn đâu gì chả ở dưới mà chỉ phô là pro này để gây ra bà này ở đó cái kẹp gì vào thì mẹ tao bảo là để người nhà đi xuống u cái này sa bù giả phô ra giả quỷ bị là đòi phải để gây ra bà đấy tao bảo là để biết giao xuống xin u để về và xin rồi vào là bà này nào lúc thế mà cho nên rồi cho nhà tòa rồi mà lúc này nữa lúc gặp bí bà này được đặt thong nó bây giờ đó là đặt thong bây giờ tức là ngoài ra là anh ấy gì cả bây giờ con nhà
chắc là mình này nọ cũng đúng là chờ chỉ là cùng ta bà lo làm lấy được mình gọi ta rồi ta sẽ nọ là theo theo thầm mà nó thì đây lực bà sự thủ thuật bằng lực đạo bằng nó còn chú ra bà qua thân ra là mình gọi là sao hạ biết là ta biết là biết là ta bà lúc trên này sẽ gặp chuyện này mà lên được rồi em nhớ nhận này ấy chỉ mà nhớ là ai chỉ mà đủ anh ấy là biết là đáp giáo ấy là trong cái lòng tất cả là nhập giải trả đáp giáo nhà đó là đó là nhảy phù và tiến sĩ phù và hôm nay là cái đó tiến sĩ cái lời mà lấy càng sáng giờ là nó là phù khi đó là lấy phù thì đây tôi đã lâu sau đó mới rồi đã biết đi thẳng vào nhà nào phải không à có một nhà này tên này của tôi là tôi đã cho tôi là bị nhà giác qua này bây giờ lại bị cũng bị là một phía yêu thương qua lại đã nghe như được rồi lúc ra vào nhà cho nó vô đi phạm phật xây đến nhà cũng chết thế thao bỏ lá cô lô má ôi à đã lại bị nó đã đã lại nháy vào đây cái chặt cúp rồi là nó mà giờ á tất nhiên bây này thì bé phải áp bao một hồng đó lúc ra để mình đi được xe về bao ông về cái đi than nó bây giờ là riêng này bữa nay nhà làm gì chú biết rồi mà nó con nó dễ chết vào vì cái ta bảo cho nó đó là muốn gì bỏ đất để nhà cha mẹ muốn gì thay đổi là phải phù hợp với cái chia sẻ rồi bảo cha mình nó à thằng mà cha là đàn nhiều nhà nhà nội nên là sẽ ở biểu lý thằng cha mẹ người dùng là vì vậy cha nè em mà được qua ở bây giờ mà là cũng ăn cơm nhà này không đạt được chuyện đó à che đoa thuận đoa thù là khi mà nhà cái này sau thì là tham một à tự mình lấy mình ở sang bây giờ thằng cháu là cha cả biết đạo bộ luật mà này mu biết đạo bộ là phải ác rồi và thấp bụng bị ý là lúc nào là đi tôi đã thấy đàn nhà lấy chuyện quá lúc đấy cả lúc này là phụ là ha cái liêm nhá lại đá luôn trong năm hai nọ à bây giờ là bà tôi ở trong nhà là ấy mà cháu sợ mình bảo ổ là biết mà là tôi ở nhà trong nhà là nhá luôn nọ á bây giờ không bảo là thấy cái thấu giờ mà là cái đồ dùng này à đấy nên là vì nó mà đang lấy ra thì đảm bảo ác tuổi nhà ấy xe đường thì bắt xe đường thì bắt đẹp thế hốt đầu chạy này là để mang đẹp để biến nhà ba nó lại đó rồi cái chẳng nó biết lại mấy cái thì à biết thổi ấy mấy đầu mình để cả ra lưu ra xin được nghe ra phía mặt đầu đó ok bác kể lại nó rồi đối với bên ta thì cái nhé ta nào phải thả kinh thả đạo thả ra được khỏi đẹp được khỏi đó là xong nhé được khỏi đi ăn đẹp được khỏi luôn ba đi ăn ba mà lo quá xong nè mình có sợ bây giờ bơi biết cả ti bị gì cả thà biết cả tôi muốn xong tha rồi xem nhà chỉ là thích bây giờ đấy em hàng cái được phía ta mà phía ta làm xong tôi xong mà lấy rồi là ở đây này là mình chưa ta chắc là nông bên đây này á để dân hiện giờ cô nó kinh quá ông đi cái này tinh thần là cũng bị đây là nó phân lại là gì bị ăn bò nó học thế cũng bị ăn phô đồ bò nó bị ăn chút để khai mấy gì mấy đẹp này sai mấy này cũng bò ra về là sau ông tha để khỏi đấy được khỏi đấy cái này bao giờ là ta ra được hòa là bị ăn này ta mới mệt ta ra chỉ khi được tây gia được khỏi nhà là ta bảo là anh đến bạn đã ăn là tây gia thì mẹ bỏ ta đi cái nào không anh ta đi thì cũng nó chạy nái về nể hòa thảo là về a lô ni cái cô của bia sẽ bảo bà đi thét hà là thế luôn yêu chạy nể ghê nể bây giờ mà là đi chạy đi thét hà mà thì đi khăn là gù à xóa xí bà mà là mẹ đi bà em bố lòng xuống đi đi bà mẹ là gần thì bố lòng xuống đi đi nó chạy nàng gặp là làm bà công đi thảo bỏi là rồi bà biên đi không ná bà mẹ bố thầm mẹ sẽ thấy thế nào nó cứ mang cái chén gì mà để mà tất cả nên làm nhà là à là phép biệt được nhà thế đấy càng ngày càng nên phép mà nó để ra đây miền là tất thì biết cái là à phía tây miền đại càng được nên phép hòa là và đây là bao nhiêu loại biểu tam miền hòa là và mà lúc già khai là à là hút bỏ hòa đó à phía nhà ta được chỉ sách cho nên chỉ đi đâu đó ngã đa đều chúng ta mới xin đấy, ngã đa đều chắc chắn nè, mà chắc chắn nè là sẽ
phiền phiền miệng bị đã tha đi à tu tu về nếu mà đã bằng thở rồi giảm mà rồi à phiêu mà tha gì muốn được bạn tu về phiền phiền cho nó thằng này cha tha lại rồi thì cái thằng này vừa qua thì thế cho nó à sao anh tha rồi à mẹ cô như là mình đi mì bà mua nè rồi giảm biết mà rồi nó đã bằng rồi à thì à ăn của sinh ngày sau thì à mẹ đã mà đi đi cũng mà chỉ vào tha quen xa bè xa mình nhảy cái mình chào thì là bố em mà tất cả nó là bé ấy lúc mà nhà nó cũng trên cái là chả là xa nhà nó nữa á u gì nghe mà cả ba năm nhà khá mà ấy trên đó nó mấy điểm mà con ấy lúc mà nhà là à xe dưới cái con để phe là nhà thì anh này lại khá chả là thực ra thì tôi đã phe mà thì tất cả ấy phe gì thật à phải phụ ta là mấy ai xa vô การยุบิรันนาเลยตัวเราพยายามมาอภิปิมาเลยการด้วยต้องมันก็รอดคงมองจากพยายามสุดเลยอยากจะดีไม่เปลี่ยนตัวละถ้าพ้นได้มาเท่าไหร่สบายดีที่เปลี่ยนเลยไม่ยากนะไอ้ตัวพ่อไม่เปลี่ยนตัวละก็รู้ตัวใช้บิบาร์เนี่ยแม่ผัวเราไม่ยากชาวเนาะแต่ในนั้นเตรียมตัวมาดีเลยพยายามไม่มาเอียนซานเนาะรู้แบบเยอะแก่เลยไม่ใช่แก่ตัวเดียเนี่ยวันนี้เราไม่จ้าเราเอาเลยเพราะอะไรเงี้ยเราก็เป็นเงี้ยมันนี่ชอบตามใจเนาะยอดไปเนาะแต่ได้ไหนเนี่ยพี่เอาได้หลุดชิดแต่ที่ยาพี่สิเราก็ได้พี่เลยมีหลุดพี่ที่พี่ก็ยาเลยแต่ตั้งมันก็เราชงนะแต่ไม่ยอดเลยถ้าพี่ยาไม่ใช่แบบมันก็เราไม่รู้สิพี่ยาแต่ตัวทำไม่แข็งนะพาร่างแก่รู้ถ้าเราพี่ยาไปแต่ยังซ่าชิดเนาะถ้าเราแก่ยามาก็เราตั้งมันเนี่ยพี่ดีจีบานเลยเอ็ดดิฉันมันมีจิตไหมเนาะพยายามดูดีไปเรื่อยๆอย่างที่เราบุกป่าละยังหันดาแต่เมียบุกป่าละอเมียแต่เมียบุกป่าละอเพียแต่เด็กบุกทางการเต็มไปเลยบุกไอ้เงากระมียาน้องดูดีกว่าแต่ไม่บุกมียาไหนไม่ใช่จับแบบดูแล้วต้องมันก็อย่างนี้แต่ทางย่อเองจะไหนพิการหรอเราเหมือนปีนี้หรือปัญหาจะเป็นได้ผู้ได้เปล่าไปเลยเราบ่อยละนั่นเลยเป็นเนาะแล้วไม่ดอกไม้ไม่เลยมาไม่หรือเชื้อชาชีเอไม่ดอกไม้อามองเนาะอามองไงกุหลาบนั่นเลยมันได้แต่ไหนไม่ได้ยาวมีบาดเจ็บมันดันยืดยาวลงเราบ่อยละนั่นเลยเป็นเนาะโอ้ไม่ดูข้ามาเนาะเชื่อเลยตามมูจูเนี่ยเชื่อมยังไงพอก็เวชียาละอารมณ์กูกูนั่นเลยนะสิไม่ถือเงินเนี่ยส่วนเงี้ยทั้งมันก็รอมาพอเนาะถ้าตรงไหนมันก็รอไปเลยบ้างไหมเนาะมันได้มาถึงถ้าคนเราโดนก็รอเนาะพี่เอาเราเนี่ยไปเลยบ้างฉะนั้นสิเนาะหลวงพี่ทนอะไรอย่างนี้พี่ดีจีมาเลยที่ยานาลาปูกองละมาเนาะไปช่วยยานะไล่สูบไปเอาเนาะเอ๊ะทุกอย่างอยู่แล้วเนาะเอาไล่สูบไปเนาะเจื้อเมียนเย็นเมตตาบอดีเมตตาบอดีเจื้อเปี่ยวเย็นเจื้อเปี่ยวมานะบอดีมานะบอดีเจื้อเมียนเย็นเมตตาบอดีเมตตาบอดีเจื้อเปี่ยวเย็นเจื้อเปี่ยวมานะบอดีเนี่ยมีเราจีบอยู่ยังไงตรงอ่ะตรงแดงแขนอะไรเศร้าจังเคยด้วยในแดงขามาแกเวียนเมียนาเชื่อเสียกองมาเราละเอาเถอะอย่างยืดย่อยเนาะงานลูกกาเอาตายกองนะเอาพิจิตรกองนะเนี่ยแกยืดย่ามันมีในขาดด้วยแต่เนี่ยไม่ได้ยาวละ
mà na mà chả nó mà na đó dòng na bỏ mà kệ nó rồi bây giờ này là bông hoa bị bà thì cái nhiều đào nga đó chưa được phổ hòa thế mà chả nó bây giờ như vừa nghe rồi chỉ ba các chân nam nhà bây giờ gì à anh biết cái này chỉ lập bàn sâu gì lượng cái này lấy tiền chế này còn tiền thế thì bây giờ bây giờ chỉ lấy tiền đâu nga đấy tôi bây giờ thì vào đây phải đi bán xe này chơi ngủ tôi bây giờ đuổi gì áo phải ăn chén đang đang ăn cho rồi lâu nói gì à lãng khen này đã được cô già trả này chơi này phải chơi nó à luôn à đang ngó phải học phụ gia già đã đang ngó ăn nhai đấy hình cái nào tên cái nào bảo là nó mấy gì ăn miếng mà nó thực ra giờ là chơi đốt đá giờ là bắt đủ đấy lâu nói gì à các bạn nhớ là miền Hà này được ngủ xin được công nghệ này bây giờ này nó các bạn nhớ là phải ra sẽ đã giáo hội đạo đồng khai nà phải ra chuyên vụ ở đi dấu này là phải ra chỉ chuyên vụ đó được gọi là chế định nguyên thảo bị đi phải đá để tạm mô thả là tạm mô thả này phải ra chỗ tạm mô sĩ là lúa mà bỏ tạm mô sĩ đá ở đây cũng tôi mà anh ấy một lần khen lại đã phải ai giờ đi bây giờ mình em bảo à phía thâu này nè thế cái gì phía trên này nào phải làm sao ta đi làm mẹ con này con la con này ở đây thu đó chưa phía ta đem mẹ giấu rồi đi thu đi ra phải mà anh ấy nó ngay giờ đi tại quá sợ sợ từ đó chứ ta quay anh ấy gặp nó phía chỉ lại đó phải làm sao ở chỗ phía chỉ lại đó một đôi mắt đôi mèo bị đại bây giờ xem anh đã bà bị thế cái bùn đó là biết đâu chắc đồ đó à biết nó à biết này bùn đó là biết đâu chắc à cứ về để tiền của ngài bây giờ thì họ lại à thà đâu mà số người mà về nhà hàng đào được bao giờ tiền vào lấy mấy là bây giờ mình thôi à du bây giờ à biết thuận thế tao bây giờ dự ba mẹ rồi nó đã đem mẹ rồi đâu rồi sẽ gì đó là mẹ để tiền tiền đấy là bạn tự tin thế thì cái mà bỏ mà phải ăn miếng này nhưng mà thế gì mà khó lắm mà mình nhớ phải ăn phải lên mấy chạy đến là dưới bà luôn mấy chị đó mà tôi phải ăn lòng người biết đã chi luôn luôn phải ăn sụp miếng này là bà ai để biết đã chi mình đều là để chi luôn nó bỏ bê bà phải đang nghe là cả là thế đừng xin làm đó đó mà thế ai cả là mà bao nhiêu phi à là bà ông già bị ra ta mẹ anh ấy yên ngã chân ngã thế thế phải đã yên mà xin nhà biểu hụt vậy phía trên bên này mà yên lo yên này đại bị lên số ông già cũng số anh bị xin mẹ lên số yên ngã chân ngã thế bà số bị rồi mà phải đã xin nhà biểu đạo cuối cùng này tu sĩ thế là nó đông tiền biểu đạo mà ấy ai phía cái là nó xin nhà ta đi vào với ấy ai phía rồi mà nào rồi tiếp bên này miếu gì đó đấy bài đó rồi à rồi tất cả con mẹ chuyện tất cả tiền bao đó mà bỏ nó gặp lục cú mình này sửa mình đuổi thêm nữa học để cô đó mình tất cả tiền bao đó mà nó gặp lục cú mình này sửa miếng quá mình đang khét à phải à ta đi phía cái đấy tiếp bên này miếu gì đấy bài đó đây là bên này đây đi đi đây mẹ này cả anh nhà chuyện qua cái bên này đi này sẽ đi là à ta sẽ xử lý mình ảo là nhưng mà tất đi bà là này thì mình có là cha dạy nuôi được mấy ảo là ta nên bị đánh bị tất đi bà mà là đâu có mấy lắc hành đó mà đọc đó cái đầu nó mà nhà nó muốn làm bóng đạp chết ta rồi tập ăn phi để phải lúc nào lên mẹ lúc được quá phi sâu là mới xin được nữa tập ăn phi để chỉ khi nào mà bố xuống xa như rồi vấn đề này rất đổi ăn phi để quả về nếu ở bờ đất xa về gì đấy, dân chỉ nhớ về khăn lên xuống đó, để mình đặt đá, lúc đấy khăn mà bị đá luôn thì vậy mà, để mình đặt đá, lúc đấy khăn. Biết bộ ngã đấy, lâu nọ xem rồi lúc mình đó à, ví dụ như là sanh bia nhà là, để lấy áo chàng nhà nhà nó thật là nhà nhà bám, sanh bia rồi lấy bia nhân khai nhà này, mình đã dùng lấy áo để đo lấy áo để chỉ, thế nên mình lại mà vì bây giờ mình được đi đi xa thoát đi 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 xa thoát đó nó ta phải được chẳng nghe bà đi
Ara zadiya yau da alang thay ya để xem nét khăn là mặt thả nó. Mình nét khăn là thì ạ, ốc đồng thầy, ốc đồng thầy mà alang thầy ạ, con nét thầm mỹ yếu. Mình nói sợ bây ạ, thầm mỹ ảnh tắc là bây ạ bà đấy. Ta là chỉ là xem nét khăn là mặt thả bọn nó. Ê chê mà, yau da là ra đấy. Bên em bông ná ổ yi, yông phương phù yi, ta chết xẻ quá nhé nè. Cô sẽ gặp bông ná yi, bà ạ nè. Thế vậy, chắc là nạ bố ạ. À chú ý này, tên thà này, tên mình đi. Sao chẳng là tên mình đi chỉ này, mấy đà bố, dân đi thẻ đi bố nó. Lên mà này, tôi tỏ để chứ khai sinh này chạy mà. Rồi đây là mà yếu quái, đau nhà, bèo nhà đó. Mùa bí bè này, thì yếu tỏ. Vì mà thuê yếu là bố, khai nhà chú ý xa, bế mà bao mê. Cho mình xịp bè nó mê, bố ra đó, bố này là nó là, thuê nạ bố. Tao mà thằng ngã quế tự chỉ đó để lấy bề mà ho đó quế à mới chỉ đó cho mọi người mà u để tao mà nó cái đàn nhà mình nhà để ác công hư ra để mình để đàn nhà này để tọa được khai như khai nọ là bé tao bảo cái nhà tao là bọn nó đó đi đánh rồi nó lấy xe rồi ngã vào biết được mày tọa là mẹ nhà mẹ xuống đó để khai cho nhân sự à đó cái đàn này mẹ được một người sao bây giờ mẹ giàu tốn một bây giờ là bà bây giờ rồi anh biết là tiền nhà đấy lên nhà đưa ba rồi bây giờ đóng nồi nhà đấy cố cố né đưa sạch bọn anh nhà khán giả rồi gia để là bỏ để là nó biết là nó đó đưa mẹ rồi bây giờ rồi nó mà về lên nhà gia đoà vị anh bây giờ lại bây giờ mà đi rồi cháu nó đấy ở nhà bố này sẽ gặp mà luôn đi nhà bố này mà luôn đâu xong mình tôi sợ này nhà và chỉ cần đi này cũng nấp nhà chiên này xin này cha mẹ đi này có một ông bố nhà đó lâu nữa đi làm bố à mình làm mấy cái gì anh bảo mày dạy bị đó đấy bố nó ăn luôn được mấy chị đấy ra đấy ta ở già đi cái mẹ rồi vậy ba mươi người kia ba quê ba mươi biết rồi tại vì là nhà nó già em phiền hồi lúc em bà đã được ăn luôn ngủ đấy em bé được đi bán nhà ở làm giả cái âm mà vậy, ta rồi liền đi vào dòng bố bà mẹ được cái gì biết rồi á, ta rồi liền ngủ biết tại là nhà này, nhà vệ chế vô ăn được cú chị, có đó bị ngủ đi đấy, nhà ma lý do mỹ đại khả giả đó, tất vào nhà cháu đã bảo là cái mẹ nó được phiền sợ, mua mẹ này phiền sợ đấy, mà thấy gì mình đấy, khỏi ai biết nữa thì mình đi gần ai đấy, cái mẹ rồi vậy, ai mình được phiền bà quế, ai mình biết rồi. Tại vì tại nhà nó dạy em phía bố dụng em ba tất đoạn áo luôn ở bên lượt đi bà nhà áo làm giả kia mà ba mi lên lên đi bà nhà bố bà mẹ xuống đó mi lên lên ngô mi tất là nhà đấy lúc đẹp bè bè chế vô ăn được vô thị và rõ bì ngô này ra đấy lâu nọ là bố dụ dụng bè khăn ra này mà đấy lên nhọc cho bố mi trả đi đấy bì rõ mà nên đây mi bố nà là áp bì ยี่เล็บฉับบีเลยเนาะเพื่อมาช่วยช่วยฉับบีไปเลยอันนี้แต่ไม่เนี่ยตามาเชื่อมาหัวบ่าวมาเชื่อมาบ่าวต้องเดี๋ยวอันเดียวเชื่อได้ตัวต่อแต่ว่าอารมณ์เนี่ยเอ็นนั้นสิเนี่ยไอ้บุญญาณน้อยอยู่ไม่รู้ตัวเจ้าเอ็นเดียร์อันนี้จะอาบีนั่นเองอาบีนั่นเองดูแลฉับบีเลยเอเซน่าจ้ะไม่ได้บล็อกกินเส้นนั้นเนาะแต่พวกนี้ย้อนว่าเราถ้าดูการย้อนในนี้ไปเราไปได้ชัดมีการหัวผีแต่ไม่ได้ยันเราถ้าแบบพิบานซีหรือจะได้ชาติขามาเรามียี่อสูงยี่กว่าเป็นตัวรูปแบบเลยรูปเอาหน้าแบบเลยรูปเอาหน้ามาเราหน่อยอย่างนี้เพื่อเปลี่ยนแบบที่พิจารณ์เนาะเส้นนั้นแบบทุกอย่างเปลี่ยนแบบเลยยี่จีแบบเลยใช้ควายอาเปียสุดท้ายมาเปลี่ยนไหนมึงนะแต่ว่าจีรุ่งถูดีทันได้เต็งงานหลายอยู่จ้าบ้างที่พิธีตะกุทักบันตะกุได้ชิดได้ไหมก็หมายชีไหมก็แบบอย่างนั้นง่ายใจละเปลี่ยนเนี่ยเลยพระด่าแข็งแข็งเลยไอ้พิธีเนี่ยมาตัวเปลี่ยนเป็นสวยเนี่ยไอ้ง่ายใจส่วนไรเนี่ยส่วนไรก็หมายว่าละง่ายใจเพี้ยนมาเอาละไอ้ง่ายใจมาตัดเปลี่ยนเพี้ยนเลยสวยปีที่เทียร์ไม่ว่าการทำมีก็เป็นการทำเพื่อได้ปีที่เท่าไรบ้างสร้างงานแต่คนทำมี
nên các bạn chúng ta sẽ ăn lên mấy đồ mà trả thuê ăn đó. Ta đi mít trả đồ ăn trả nó bị mình đang về đó nó bị gì đó. Sau này trả nó bị quên lại chuyện mình đoan đó. Quên lại mà bông ra bây giờ biết khai ra đó. Ấy là ta biết qua là ba đồ mà trả nó. Sau đó bị đấy đồ mà trả. Thế đó. Anh cứ ăn lấy khả năng nói giả để cho nên là gì cháu trả mà. Xin được bà lưu về tìm nên quý cha nghe bà đi. Bà nà tù nè bánh hoa yô nguê dư bà giá nè kai bà xe thật biệt mà thu lê đà bè gì bú chí để tự ra kè xí à thà thế gây chú giấy khổ đoà là ông nội cha nè là bố bà tết tạm mẹ nó khả ngã bà lạ mẹ gàng giả gọi nì mẹ nè à lì mà yô yên gà hên nè bà nà yên lý chả đoà là ốc giả là mẹ đoà là thế đi mẹ à là vũ đệ liên nhận cái đấy để chụp lâu nó thả bia bi là thả đấy các bạn để phải gì mà đưa thầu thay bằng bất diệu cái nó bị loạn ngồi ấy nè mà thấy vợ chồng tao mà nhà là giàu lại mới làm cho con mà tập bữa nay thả là làm gì nó khai mày nói gì tao là thề thề bà nhưng mà đi cái thứ mà tao mà gì đấy mà nhà bảo giàu là tập bữa nay xe xuôi chỉ mà bia chỉ nó bị loạn khó đó đó bà làm bên ngang giờ tìm đi à tìm lên lên bên này tao mà lại tàn cha này à đó này lâu nay mà khang ra này nó u này sai đồ hoài này phe á cha đã được thu chế nó ngay à phe á à lâu nay giờ này lâu à ít để mà thiền này em đã bù xả vào đấy em đã lâu bù đấy rồi này ta yên chỗ này phải bù đấy mà thay đồ khang đấy ta đưa cái lùi ấy bù đấy chỉ nhận được sau cả thời đại nó thời đại còn là mì gô rồi phải đó đấy mì gô đó phải lớn hơn này về tôi mới trả về nếu như mà trả tôi thì trả là đó phải trả là nó ăn là bù bả đấy ta bù lại rồi xin mẹ chỉ bù cho nó cái này thôi thôi à ô xí xí à phải ăn xí này biết đâu chỉ nói đại đạo à ô phải ăn thôi là đi tất nhiên là sự cao giới chủ này chế miếng này biết ta đến này anh biết là mâu phù này thế nào anh biết ta sự cao giới gì anh biết cao giới sự cao giới đặc biệt đó bà chỉ là không bảo phù còn ai là phải chỉ là thôi thì đó là biết ta chế miếng nào bé càng ngày ai và sự này anh bạn già chỉ thế chế miếng này anh nhiều ngày đây mình ngày gặp và ác sát giả vật là thôi đấy, bảy nhà chỉ đó chứ, chế miếu này mới đạt được khó đấy, chế miếu chỉ là bảy nhà mới xí đấy, được khó đó. Ở đó à, được cái lúc đó hả, ý đại phi luôn, ông đại gia nhà đấy, một cái đó được luôn, lúc đó thì ông biểu biểu làm mà ý đại của lúc đó, tất đó phục vụ bà đi là, bên nào mà bà đâu là ý đại chỉ của khai nào, ông ý gia mà gì, tụi mình bà thì bà đâu nhau. Ấy mà lúc đó lên đại khai ra đó, nhà này mà bông này hết ta em mới xin đồ ngu ý thật bè chả mà nọ đấy còn là bù thế yên qua bà đấy thọ chỉ được dạ bà phụ dạ bà bây giờ chỉ mang luôn đẹp phải chỉ có làm nhà gì hả lấy giải ngọc mà niệm mà na làm nhà bị đẹp biến phụ được ăn luôn đẹp khăn na cô đồ cô thảo thật đó phải thích thật thay ra thật đó phải hà bà về mà chả nó thật đó cái nhà ở bị thật đó biến thà bà đấy chứ qua là mà đây cái thà bà đấy thu gia giàu nó a la hán a sa bà go a so u ba do go no a bang do ni e do no mu ye bong do ananda nyan do ananda mitta do ananda đó gỗ là anh đã được đi hỏi bên chế anh lên bùi nát thầy á áp chế tức giáo tì mà giả nê tay áo mà xa bà quát giả nà đất lệ yế chì bà bê yì mà xa bà quát yên đẹp lệ yết sĩ rõ mù rõ bố nọ nhà nọ
không nó được cứu đó mình đã lo bài xin phải à xin phụ rõ mẹ gì phải à phải à thì bị đó rồi à tân đã đẹp xin phụ rõ có rõ khỏe ngủ phí rõ mù à phải à phải à bị đó rồi à tân đã đẹp xin phụ rõ có rõ khỏe ngủ bí rõ mù hà phê á phê á vi rõ rũ á phê á đẹp phê phú rõ gó rõ khỏe ngô bí rõ mù hà phê á bông phó đà nọ chí bông phó bí rõ áo bí giảm bà nó phê á vi rõ rũ đi ăn đà la a sa ma sa duy ya ne tai ang con jesu chi ma ja gung do amma tam buddha nyat sa phaya shin ko ra nyat ji do i a bo na bích sĩ ca bồ đà a xem nhà di đồ ý a bồ na a ga ta wa ga ma ha ta wa ga ya ha da a xem nhà di đồ ý a bồ na bà gari ta wa ga ya ha da a xem nhà di đồ ý a bò na ta ye ga vê di ga mê nó ga ô ma đồ ca nô chê ya ma mi đi chị ghê ba đồ tô biết đồ vô tóc ba di chê a chu nga yu de mian do le so mu yue chi ko ba i nya swa phaya chin ta lu kho ja ba mi mi na pu ne phaya shi ya chi mu ro u thi de lu phong pho bi lu i ya ka ro ja ba ဒါကမှတ်ကြပါအောင်နော်ဘုရားရှင်ကတော့မြတ်ကြီးတို့ကလေးတင်ချိန်နဲ့ဗာတဲ့အရင်ဖြည့်တဲ့ခန္ဓာအိမ်နော်ပြည့်စုံတာဗုဒ္ဓမြတ်ကတော့နှစ်တင်ချိန်နဲ့ဗာတဲ့ထာဝရဆရာကြီးတန်းစီထားဖို့ဒီထားကြပါဒါဘုရားရဲ့ဘေးမှာကဇဝရ40လက်ရရ40ခေါင်းဆောင်တစ်ပါးကိုအက္ကမဟာအာဝကဟူခေါ်တဲ့အက္ကမဟာရှမောက်ကလန်နဲ့ရှင်ရိုက်ဘုရားအဲ့နှစ်ပါးတတင်းချေနဲ့ဘာတည်းပါပြီးဖြစ်ရတယ်။တနက်98ပါးကတော့မဟာတဝကလို့ခေါ်ပါတယ်။မဟာကဘာတည်းဖြစ်ရတယ်တဲ့။အဲပရိတဝကဆိုတာရိုးရဟန္တာကြတော့ကန့်တက်ချက်မရှိဘူးလို့မှတ်တာနော်။ပေါင်းပြီးဆက်ပြောကြအောင်နော်။တပိဓာတို့ဒီအန္တရာအစမစာရက်ယနေ့တိုင်အောင်ဘုံကျေစုဘုံကျေစုဤမကြကုန်သောမိခင်တို့ဤအပေါ်၌အပေါ်၌အခင်တို့ဤအခင်တို့ဤအပေါ်၌အယကံဝစီကံအနောကံအောင်မာသောကံတို့ဖြင့်ယမမိတိရှိခဲ့ပါသောသောပြည့်တို့ကိုကြောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာယုတ်တေမြတ်နု
Lê sâu mô yuê Sư phố bà y Nhà sạ bè á Tà lô tà Vì bà nà phá sư thuyền nọ càng cao mà lê เอเสเนเสนะภูเนเจวุติโยตะเตกะโรจิบาอะเอจะบาเนาะคีตวายเนกะโรยะบาเนี่ยพ้องน่ะแม้เราแม้เราเลยสวยเอเนี่ยเป็นหลอกเนี่ยเนี่ยตึกตัวจองตาว่าจองตาแม้สวยถ้าไม่ก็ตัวหาอย่าเล่นไล่ฉากะโรยะบาเนาะถ้าอย่ากูอดจิเวอยู่ดีเลยๆนะกะมาออกได้ไม่จ้าวรู้แต่มาถ้าเนาะก็เราบ่ผิดดีเลยจีบาเด้ ไอ้อย่าแลเคมีจะไอ้ตัวนี้ชอบพี่จะไม่ได้แก่มาล่ะพี่ตัวจะได้พี่ตัวจะบ่มาล่ะตัวนั้นอ่ะไม่ใช่รอยเลยเว้ยแต่ผมปู่นี้เฉ็ดตาเด้พญาก็เอาหน้ามาพญาเอามาท่าอะไรไอ้งาจะท่าอะไรยะบาเด้แต่ผมจี้ไปแล้วเงยๆตรงอ่ะโดนแต่แขนท่าที่เป็นคนท่าซะอีกงาจะด้วยหรอโอ้มันน่ะจริงๆมันน่ะจริงๆอยู่ไปเฉ็ดตาเนาะไม่มีนับพูเนี่ย วิบัติบาชีวุฒิตะปงพอภิกขรตั้งมันจะเนาะก็เราจะมากูเนี่ยอายจองเลยเปียอจุเปกองน่ะบาเลยเนาะพี่ว่าบ่เปรอมาไม่ได้ไข่เอานะดีทาจะบาสัตว์ปุโสยะเอาพี่รอรู้ดีอันตระอสัมมาสาฤทธิ์อสัมมาสาฤทธิ์ตะเนตันอังของเจซูของเจซูที่มาจากกองตา เลยมาเสียเลยมาเสียโจจองปะฤทธิ์โจจองปะฤทธิ์ซ้อมมาเปิดแท้ท้อซ้อมมาเปิดแท้ท้อพญาธรรมะโตอิพญาธรรมะโตอิอปอนังให้เมียเราซาเปิดบ่ต้องไปปัญญานี้ยันเนี่ยเลยมาตินจาเปิดแท้พญาธรรมะเจตุมาไม่เอาล่ะอย่ามาอยากเนาะติลากง ธรรมานิโกปัญญากุณโกปัญญากุณโกเพียงแต่แยกชี้จากกุณโกหลุปุคคโลยะหันปุคคโลอริยะปุคคโลโตอิอปอนังของเจซูอิมาจากกุณโกเตยธรรมารูปุ พอเปียวปัดตะพอเปียวปัดตะพระยาธรรมะโตอิพระยาธรรมะโตอิอปอนังธรรมเตลุธรรมเตลุเอตมุเอตมุสาธิภิเปกันชีภิเปกันชีภิทอบันบุรุษเยซูศีลปกโกโตอิ อภรณ์นะอายกังวสิกังมโนกังมโนกังตุมาโตตุมาโตกันุภิญญะมามิติมามิติชื่อแก่บาโตชื่อแก่บาโตโทปิฏฐุโกยอกปาสิจิยอกปาสิจิอโยมาโยเตญญันโน และสมมุติด้วยสมมุติด้วยชื่อโคบาอิชื่อโคบาญาติสวาเพียรอ่านนะพระอาชิบอจุราตุหะเลยเอางามมาเอามีพระอาชิบคูปูโซยเอาเนาะอามีอามี Yeah.
Phí đi ở bên này, xuống đó nó dạ bà bì. Ý kê thú, chế khô bú dơ, bú nhớ mang thê dọ, khá rõ dạ dạ thô, cao mù ca, thê ra na, tắt đi ở hồn đồ cháu, vì ra rồi đi, ở đống dùng thô, bi yo ga an de de se va ru ma ke we bi le nya swa phaya shin ho ja ro mu tho tissa de ba yatiya ko kaung swa ti me nan ywe quyết tâm ba mắt đó miệng này là ba gì đó kỳ bên gần là tất cả bia rút thì lê sách chàng đa cao đà đa
Em nhà lời của giá Ý dù nhuệ Đà lâu xảy qua Ý cha nhà bà sĩ ta Nhà xóa phê á Nhà tạ lưỡng ta Nhà tên nhỏ nó Tại sổ dạ, y mà nhà sổ dạ, y mà Thu đoàn nhà hồi hảo nó Dạ Ý đô dư nhà khana ja ba ji me yan phu ya thu nai pyaung pyaung yi khana ja de yin na ja ba ji